40, 60, 79, 99, 102, 123, 134, 168, and 210. I do have an absentee bid placed where I will be bidding on the behalf of the buyer. Jen pro zopakování, na pár položkách budu já přehazovat na základě absentee bidu, tím pádem já budu přehazovat na místo kupujících. As said, there will be 244 items into this auction. Hopefully the run will be like 2.5 hours. So with all this being said, and hopefully we are done at the screens. All good in there? Just want to double check, we are all good. Everything's working, perfect. With this being said, let's begin with the lot number 1. As said, we already have an offers, but the starting bid is 3,500 euros. So we do have an offer 3,400. 3,500, thank you. So the current offer 3,500. I'll ask you to adjust it on all the platforms. So 3,500 at this moment. The next bid is 3.7. So 3,500 at this moment with live with one bid. 3.7 will be the next. 3.5 at this moment. So 3.5 at this moment. 3.7 will be the next bid. We do have buyer on the phone. We'll see. 3.5 still sitting online. 3.9. We do have 3.9. Thank you. So the next bid is 4.1. At this moment, 3,900 euros. 4,100 euro will be the next bid. So 3.9 at this moment, 4.1 will be the next. 4 point. So 4.2 at this. So 4.2 at this moment. The next one will be 4,450. So at this. 4,450. Okay, 4,450 we do have. So 4.7 will be the next. At this moment, 4,450. So 4.7 will be the next bid. Okay, on the phone 4.7. We have 4.7 on the phone, thank you. So 4,700 at this moment, 4,950 will be the next bid. At this moment, 4.7, 4.95 will be the next. Sitting on the phone. We have online 4,950, so online 4,950 it is. So the next bid will be 5,200. 5,400. 5.2 will be the next. At this moment, it's 495. Sorry, I did 5,000 on phone. 5,000 On phone, yes. on the phone, so I'll ask you to adjust it to 5,000. So 5,000, the current highest bid. The next bid will be 5.5. So 5,000 at this moment. So 5,000 at this moment, 5.5 will be the next. So 5,000 still sitting, and we'll see. 5,000 still sitting, no changes. Okay, so sold for 5,000 euros. The next item, number 2, Finding Moses, painting with a starting bid of 3,000 euros. So we will start the bidding at 3,000 euros for lot number 2. I have already 3,400. So unfortunately, live bid is out. 3,400 online, thank you. So 3,400 at this moment, the highest bid, 3.6 will be the next. So 3.4 at this moment, 3.6 will be the next bid. At this moment, 3.4 came online, 3.6. We have 3.6, thank you. So 3,600 came online, 3.8 will be the next bid. At this moment, 3,600 euros, 3,800 will be the next bid. So 3.6, sitting online at live bid, 3.8 will be the next. 3.6, sitting still, and sold for 3.6. Item number 3, German painting from the 17th century, starting at 1,000 euros. So item number 3, starting at 1,000 euros. 1,000 euros, that is the starting price for lot number 3. And as there's a lot of items in the auction, I guess we won't be waiting that long. So let's cross it out as not sold and move on to item number 4, Christ gives the keys to the St. Peter, starting at 750 euros. So item number 4 is 750 euros, that is the starting price. We do have, thank you.
in the sale. So 750 euros came online, 800 euros will be the next bid. 750 came from the sales room, 800 will be the next bid. So the number 4, 750, still the highest price, sold for 750, congrats. So item number 5, again painting starting at 750 euros as well. So who was first? 750. 750 came online, thank you. So 800 will be the next bid, I'm sorry for that. So 800, thank you. 800 also online, 850, 850, 850, 900 will be the next bid. 900. 900 we have, lovely, thank you. So 900 it is, 950 it will be, 950 it is, 1000 it will be. So 950 at this moment, we have 1000, lovely. 1000 it is, 11 it is, thank you, 12. Do we have 12? We have 12, thank you, 13. 12 at this moment, are we gonna get to 1.3? 1200 at this moment, 1300 will be the next bid. Here there will be one. We have 13, thank you. So 14 will be the next. At this moment, 13 came from the live bid. We have 14. We have 14, thank you. 15 will be the next. At this moment, 1,400 euros, 1,500 euros. That will be the next bid. 14 came online. 14 sitting. 1.5 will be the next bid. So 1,400 euros and sold. Number 6, the Temptation of St. Anthony starting at 1,500. I already see hand raising, thank you. So 1,500 euros it is. 1.6 it will be. So 1.5, we have 1.6, thank you. 1.7 will be the next. At this moment, 1.6, 1.7 will be the next. Item number 6, at this moment at 1.6 thousand euros. 1.7 will be the next one. So 1.6, sitting still. 1.7. With 1.7, thank you. How about 1.8? So at this moment, 1.7. Hopefully we'll get to 1.8, but let's not prolong it for too long. So let's give it a fair warning. 1.7 it is. 1.8 it is not, and sold for 1.7. OK, tak já se budu pokoušet přeskakovat mezi dvěma jazyky. Bude to zábavné, případně se omlouvám za přeřeky. Čili, so lot number 7, starting price is 2,000 euros, položka číslo 7, startující částka 2,000 euro. Poprosím pomalu, přeskakuju mezi jazyky. So 2,000 euros, that is the starting price. 2,000, I saw Gabriel first, so 2,000 it is. 2,1, 2,2, thank you. 2,200, přišlo v sálu, 2,2 thousand euros. Came from the sales room. 2,3, thank you. 2,300 aktuálně. 2,300 at this moment. How about 2,4? At this moment, 2,3 thousand euros. Momentálně 2,300 euro. 2,400, 2,4. Are we gonna get there? So 2,3, 2,300. A prodáno. I have. It's not clicked. 2 point. Okay, next. Thank you. So, number 8. The Finding of Moses starting at 1,000 euros. Položka číslo 8, startující částka 1,000 euro. 1,000 euro vlevo, děkuji mnohokrát. 1,1, příští příhoz. 1.1, thank you. 1,100 aktuálně, 1,200 bude příští příhoz. So 1,100 euro aktuálně. 1.1 thousand euros at this moment. 1.2 thousand will be the next bid. 1.1, 1,100 momentálně. 1.2 will be the next. So at this moment, 1,100 euros for the lot number 8, and it is sold for 1.1 thousand. Number 9, Madonna and Child in Glory, starting at 2,000 euros. Thank you. So we have an online bid for 2,000 euros. Nejvyšší účast aktuálně 2,000 online, příští příhoz bude 2,100. So at this moment, 2.1 thousand euros. At this moment, sitting at 2,000. So we have to 1, thank you. So 2,200 will be the next. Přišel další příhoz online, 2,100 aktuálně, 2,200 bude příští. We have 2.2, lovely, thank you. 2,200, příští 2,300. At this moment, 2.2, the next will be 2.3 thousand euros. Item number 9, at this moment sitting at 2.2 thousand euros. 2.2 at this moment, 2.3 will be the next.
2200 aktuálně, 2300 příští. And děkuju, 2300, díky mnohokrát, 2300 came online, so 2.4 will be the next. 2300, 2400 bude příští příhoz. At this moment 2.3, the next will be 2.4. We have 2.4, thank you. How about 2.5? We have 2400, příští příhoz bude 2500 euro. 2400 at this moment, 2.5 will be the next bid. 2.4. Are we gonna get 2.5? 2.4 at this moment, and it is sold for 2.4 thousand euros. Number 10, St. Jerome, starting at 3,000 euros, společka číslo 10, startující na 3000 euro. Do we have any bidders for item number 10, starting at 3,000 euros? Jasně přehazující na položku číslo 10, startující na částce 3000 euro. Item number 10, 3,000 euros is the starting price. Item number 10, apparently no one wants to bid, so item number 3 will be closed. Then and we'll move to item number 11, Abbot of the Desert, starting at 500 euros, položka číslo 11, 500 euro je počáteční příhoz. We have 500 euros online, thank you. 550 will be the next bid. 500 přišlo online, 550 euro bude příští příhoz. 500 euros at this moment, 550 will be the next bid. Item number 11, currently sitting at 500 euros. And item number 11 will be sold for 500 euros. Thank you. Item number 12, St. Thomas the Apostle, starting at 500 euros. Položka číslo 12, 500 euro, počáteční částka. Opět máme zájemce. Item number 12, 500 euros is the starting price. Online in the sales room. No one, and we'll cross it out and move on to item number 13. St. Francis in Meditation, starting at 500 euros. Položka číslo 13, kde taktéž začínáme na 500 eurech. Položka číslo 13, pro někoho šťastná. We have 500 euros, thank you. So apparently 13 is the lucky number, so item number 13, 550 we do, lovely, thank you. So the next bit will be 600. Položka číslo 13, we have 600, položka číslo 13, aktuálně 600 euro, 650. Máme 650, 700 bude příští příhoz, 700 euros will be the next bid. We have 700 euros, thank you, 750 will be the next. 700 euro aktuálně, 750, máme 750, thank you, we have 750. How about 800? At this moment, 750 euros came online. Do we have 800? We have 800, thank you. Aktuálně 800, příští příhoz 850. 800 euros at this moment, 850 will be next bid. We have 850, thank you. How about 900? Položka číslo 13, aktuálně 850. 900, thank you. So 950 will be the next. We have 950, thank you. 1000 euros will be the next bid. Položka číslo 13, aktuálně nejvyšší příhoz 950 euro, příští příhoz bude 1000 euro. Položka číslo 13, 950, máme 1000, děkuju. Položka číslo 13, item number 13, at this moment sitting at 1000 euros with 1.1, thank you. 1100 máme, 1200. At this moment, item number 13, sitting at 1100, do we have 1200? Item number 13, 1100. At this moment, 1,200 will be the next bid. 1,002, thank you. Máme 1200, 1300, we have 1.3, thank you. Máme 1300, 1400 bude příští příhoz. 1.4, we have 1.4, thank you. 1.5 will be the next. 1.5, lovely. 1.6 will be the next. 1600 příští příhoz, aktuálně 1500. Item number 13, 1.6, we do have. 1.7 will be the next bid. At this moment, item number 13, sitting at 1,600. Položka číslo 13, příští příhoz bude 1700 euro. Item number 13, 1,600 at this moment, sitting with Gabriel. And item number 13 sold for 1,600 euros. Let's move on to number 14. The Holy Spirit appears to St. Teresa of Avila, starting at 250 euros. 280. I'm gonna go above 280 or below 280? Takže pod. Okay, so we're gonna go for 280, so I'll ask you to adjust. Položka číslo 14, 280 aktuální příhoz, příští příhoz bude 300. Item number 14 at this moment at 280 euros,
The next bid will be 300. 300. We have 300, thank you. So 320 will be the next. Položka 14, aktuálně na 300 euro. Příští příhoz bude 320. Item number 14, at this moment at 300 euros, 300 euro, 320 will be the next bid. Položka 14, aktuálně na 300. And item number 14, sold online for 300 euros. Item number 15, Annunciation, which is a pair of paintings, starting at 300 euros, so basically 150 per each. Položka číslo 15, začínáme na 300 euro za 2 obrazy a 300 euro první příhoz. Item number 15, 300 euros, that is the starting price. I see no hands raised, no sounds whatsoever. So item number 15 closed and move on to 16. Marking the prayer starting at 1,000 euros. Položka 16 začínáme 1000 eurech. 1,000 euros with 1,000 euros online, thank you. 1.5, 1.1 to with 1.1. Item number 16 with 1.1, thank you. 1100 aktuálně, 1200 bude příští příhoz. 1200, thank you. So 1.2 at this moment, 1.3 it will be. 1.3, thank you. 1.4. At this moment, 1.4, 1.5, lovely. 1500, moje chyba. 1400 aktuálně. 1,400 at this moment, 1,500 is the next bid. 1.5, lovely, thank you. 1.6 will be the next. Položka 16, momentálně 1500 euro. 1,500, thank you. 1,600, 1.7 will be the next. So item number 16, 1.6 at this moment, 1.7 will be. Položka 16, aktuálně na 1600 euro. 1700 bude příští příhoz. Item 16, at this moment 1,600 euros, and we'll sell it for 1,600 euros to an online bidder. Sorry. Yeah, I like to be faster. no problem. You had a drink, but it's sold. So, item number 17, Vision of St. Francis, starting at 2,000 euros. Položka 17, začínáme na 2000 eurech. Děkuji mnohokrát, 2000 euro máme, to bude příští příhoz. At this moment, item number 17, starting at 2,000 euros. I'm also looking with 2.1. Thank you. 2.2 will be the next. At this moment, 2.1, 2.2, it will be. 2.2, thank you. It went to Valentina, so 2.3 will be the next. 2.3, thank you. 2300 aktuálně, 2400 bude příští příhoz. So 2.3 setting at Valentina's online bidder at 2.3 thousand euros, 2.4 will be the next bid. So item number 17, 2.3, položka 17, 2300, 2.4, thank you. We have a 2.4. How about 2.5? Najde se. 2.5 máme, 2500, máme 2600, bude příští příhoz. So 2.5 at this moment, 2.6 is the next bid. So 2.5 at this moment, they are apparently lovely bidders. So 2.5 at this moment, 2.6, are we gonna get there? If not, we'll sell it for 2.5 thousand euros. I'm looking for you, I did not see a hand, so it's closed. Lovely, good. So, item number 18, adoration of the mug is starting at 1,000 euros, položka číslo 18, začínáme na 1000 eurech. Děkuji, 1000 euro máme, 1100 bude příští příhoz. At this moment, item number 18, highest bid is 1,000 euros, the next bid will be 1.1. So at this moment, item number 18, 1,000 euros. Current highest bid, 1.1 will be the next. 1,000 euros. For item number 18, 1.1 will be the next bid. Let's not prolong it. And item number 18 sold for 1,000 euros. Položka 19 začínající na 500 eurech. Item number 19 starting at 500 euros. Do we have bidders for item number 19? We do have, lovely, thank you. So 500 came online, 550 will be the next bid, aktuálně 500 euro. Příští příhoz 550. 500 euros at this moment, 550 will be the next bid. Item number 19, 500 euros. Položka 19, 500 euro, příští příhoz 550. And we'll give a fair warning and sell it for 500 euros. Item number 20, St. Francis Xavier baptism, starting also at 500 euros. Položka číslo 20, opět začínající na 500 eurech.
za příkladné. Thank you. So 500 euros it is. 550 will be the next bid. So at this moment 500 euros, 550 will be the next bid. 550 we have, 600 will be the next. Aktuálně 550 euro, 600 bude příští příhoz. V mezičase se omluvím za chybějící popisky v češtině, bohužel nebyly dodány, čili jdeme pouze v angličtině. So we have 600, thank you. So apparently the fill out was useful. So 600 euros at this moment, 650 next bid. At this moment, 600 euros for item number 20 came with Valentina's bidder. 650 will be the next bid. Item number 20, 600 euros. Currently, 650 will be the next. I'm looking around, no hands raised, and sold for 600 euros. Item number 21, St. Joseph, Baby Jesus and Angels, starting at 500 euros. Položka číslo 21, začínající na 500 eurech. Položka číslo 21, počáteční příhoz 500 euro. Item number 21, starting bid is 500 euros. Item 21, no one interested, and we'll cross it and move on to item number 22. Starting with the Assumption of the Virgin Mary, starting at 1,000 euros. Položka číslo 22, začínáme na 1000 eurech. Položka 22, 1000 eur je počáteční částka. Doufám, že všichni i online slyšíte pořádně. Item number 22, starting at 1,000 euros. No one. Moving on to item number 23. Presentation of Jesus at the temple, starting at 2,500 euros. Položka 23, začínáme na 2500 eurech. 2500 euro bude příští příhoz za položku číslo 23. Item number 23 will be marked as not sold, and moving on to item number 24, finding in the temple, starting at 500 euros. Položka 24, začínáme na 500 eurech. Položka 24, 500 euro, počáteční příhoz. Item number 24, 500 euros is the starting price. Item number 24, no one. Čili uzavřeno, přesouváme se na položku 25, začínající na 1000 eurech. Item number 25, starting at 1,000 euros. Item 25, 1,000 euros is the starting bid. Položka číslo 25 000 euro, počáteční příhoz. Možná by to chtělo hodinky na stopování času. Položka číslo 25, item number 25, not sold. Moving on to item number 26. The flagellation of Christ, starting at 500 euros. With 500 euros, thank you. So 500 euros came online, 550 will be the next bid. So item number 26, we have 550, thank you. So 550 came online, položka 26, 550 euro, aktuální příhoz, 600 bude příští. Položka číslo 26, 550 euro aktuálně. 600. We have 600 euros, thank you. 600 euros at this moment, 650 is the next bid. 26, 600 euro aktuálně nejvyšší příhoz, 650 bude příští. Item number 26, 600 euros is the highest bid. Item number 26 is sold for 600 euros to an online bidder. Item 27, Mater Dolorosa, starting at 250 euros. Položka číslo 27, začínající na 250 euro. Položka 27, 250 euro je počáteční příhoz. Item 27, 250 euros is the starting price. Item 27, 250. We have 250, thank you. Položka 27, 250 aktuální příhoz, 270 bude příští. 250, highest bid, 270 will be the next one. So item 27, at this moment at 250 euros, we have 270, thank you. 270, příští příhoz bude 290. At this moment 270 euros, the next will be 290. Item 27, at this moment at 270 euros, 290 is the next bid. Položka číslo 27, aktuálně za 270 a prodána za 270. Gratulujeme. Item 28, set of 4 painting scenes from the life of Jesus, starting at 1,500 euros. Položka číslo 28, začínáme na 1500. 1700, 17, thank you. So 1.7 at this moment, the highest bid. 1.8 will be the next. Položka číslo 28,
Měli jsme příhozy online, aktuálně tedy na 1700 euro, příští příhoz bude 1800. Item 28, at this moment at 1700. Item 28, the next bid is 1.8. With 1.8, thank you, I'm sorry for the wait. Děkujeme mnohokrát, vidím, díky moc. 1800, aktuálně 1900, tím pádem tedy 1900, že jsme měli. 1800, děkuji mnohokrát za opravu. 1800 je aktuálně nejvyšší příhoz, 1900 bude příští. 1.8 at this moment, 1.9 it will be. So 1.8 at this moment came from the sales room. 1800 aktuálně. 1900 bude příští příhoz. A prodáno. Poprosím vás o číslo. Děkuji mnohokrát. Položka číslo 29. Začínáme na 3000 euro. Item number 29 starting at 3000 euros. Item 29. 3,000 euros is the starting price. Item 29 with a starting price of 3,000 euros. And if there is no one, then item 29 not sold. Moving on to item number 30, Drunken Noah by Giovanni Battista Langhetti, starting at 6,000 euros. I'll say just in check, thank you. A položka číslo 30, začínáme na 6,000 euro. Máme online příhoz. How much it is online? 6,000? 6.5, thank you. So 6.5 at this moment, the highest bid, 7,000 will be the next. Položka číslo 30, přišel online bid, aktuálně za 6,500, příští příhoz bude 7,000. Item 30 at this moment, 6.5, 7,000 will be the next. So 6.5 at this moment with an online bidder, aktuálně 6,500, s přesujícím z live bid, příští příhoz 7,000, at this moment 650, 6.5 is there exactly, 7 is the next. No problem at all. At least it's not confused. Exactly, so 6.5 at this moment, 7 is the next. And item number 30, sold for 6,500. Gratulujeme. Item 31, Marino with Child and Little John Baptist, starting at 3,000 euros. Položka číslo 31, začínáme na 3,000 euro. For item number 31, the first and starting bid would be 3,000 euros. Do we have a bidder for item number 31, starting at 3,000 euros? Item number 31, položka číslo 31, and not sold. Moving on to item number 32, the patron, starting at 2,000 euros, položka číslo 32, začínáme na 2,000 eurech. 2,000 euros, thank you, 2,000 euros it is. 2,200 will be the next bid. 2,100, my fault. So, položka číslo 32, 2000 aktuální příhoz, 2100 bude příští příhoz. Item number 32, at this moment at 2,000 euros, the next bid will be 2.1. So 2,000 euros, current highest price, 2.1 will be the next. Item number 32, and sold for 2,000 euros. Item 33, Melon Child, starting at 1,500. Položka číslo 33, začínáme na 1,500 eurech. 1,500 bude první příhoz, pokud bude. Item number 33 will be the next bid, and the first one, in fact. So item number 33, do we have a bidder at 1,500? 1.5. No one. Moving on to item number 34. Baptism of Jesus, starting at 750 euros. Položka číslo 34, 750, 750? 750 it is, thank you. 800 will be the next. 750. 800, thank you. We have 800 euros in the sales room, thank you. That's yours. 850, thank you. 900? 9, thank you. 950 will be the next. 950, thank you. So 1,000, thank you, it is. 1,000 euro, aktuálnější příhoz, přišel ze sálu. 1,100, 1,1, thank you. 1,2, thank you. 1,200 aktuálně. 1,300 bude příští, 1.3 will be the next. At this moment 1.2. 1.3, thank you. 1.4, 1.4, thank you. 1.4, 1.5, 1.5. Do we have 1.6? 1.5 at this moment. Do we have 1.6? 1.6, lovely, thank you. 1.7, aktuálně 1,600 euro. Příští položka a příští příhoz bude 1,700. 1.6 at this moment in the sales room. Položka číslo 34. Not seeing anything, so sold for 1,600 euros. May I see your pedal number, please?
Good. Item number 35, Pieta with two angels starting at 2,500 euros. Položka číslo 35, začínáme na 2,5 eurech. Položka číslo 35, první příhoz 2,500 euro. Item number 35, starting at 2,500 euros. So item number 35, after a small drink break, not promoted by Kofola. Item number 35, not sold, and moving on to item number 36, starting at 1,500 euros. Položka číslo 36, začínáme na 1,500 eurech. Položka 36, počáteční příhoz, činí 1,500. Starting bid for the item number 36, 1,500, 1,500, and not sold. Moving on to number 37, portrait of a young woman, starting at 2,000 euros. Položka číslo 37, portrét začínající na 2,000 euro. Položka číslo 37, začínající příhoz je 2,000 euro. Item 37, 2,000 euros is the starting price and not sold. 38, Allegory of the Reborn Man, starting at 2,000 euros. Položka číslo 38, 2000 počáteční příhoz, máme 2,8, děkuji mnohokrát, 2,000. So 38, 2,000 euros at this moment came online. As said, my absentee bidder is bidding at 2.1, so 2.1 with me. 2.2 will be the next bid. At this moment, 2.1 with my absentee bidder. 2.2 will be the next bid. Momentálně 2100 euro, s mým přehazujícím 2200 bude příští. At this moment 2.1, 2.2 will be the next. So item 38, 2.1 and sold to an absentee bidder. Item 39, portrait of a young man in front of a wild landscape, starting at 12,500 euros. 15,000. With 15,000 euros online. Thank you. So 15,000 euros at this moment. 16 is the next. Thank you. 16, 17. 17 it is. 18 is the next. Aktuálně 17 000 euro, příští příhoz za položku 39. Počíň 18. 18, děkuji mnohokrát. 19. 18 at this moment. 19 will be the next. 18 aktuálně v sále. 19 000 euro bude příští příhoz. Položka 39, aktuálně 18 000. Item 38, 39, 18,000 at this moment. 19 will be the next. Item number 39. We have 19, thank you. 20 will be the next. So 19,000 with an online bidder. 20,000 will be the next bid. Aktuálně 19 000 euro. 20 000 bude příští příhoz. At this moment, 19,000. 20 is the next bid. So 19 at this moment. And item number 39 sold to an online bidder for 19,000 euros. Gratulujeme. Item number 40, woman turning a doorbell, starting at 1,500 euros. 1,500, thank you. We have 1,500 euros. 1.6 will be the next bid. Položka číslo 40 aktuálně. Začínáme, nebo nejvyšší příhoz máme na 1500 eurech, příští příhoz bude 1600. Item 40 at this moment at 1.5 thousand euros. 1.6 is the next bid. Item 40 at this moment 1.5. Do we have 1.6? Nejvyšší příhoz 1500 momentálně, příští by činil 1600. And item number 40 is sold for 1,500 euros. Item 41, portrait of a farmer with beans by Pietro Bellotti, starting at 2,000 euros. With 2,000 euros? We have 2,300 euros. Položka číslo 41 aktuálně za 2,300 euro. Příští příhoz bude činit 2,400. 2,400, 2,4, thank you. 2,5 will be the next. Item 41, 2,5, thank you. 2,6 will be the next. 2,500, 2,6, lovely. 2,7. 2,7, thank you. Aktuálně 2,700, příští příhoz 2,800, 2,800, děkuji. 2,900,
So 2,800 at this moment, 2.9, lovely, thank you. How about 3,000? 3,000, we do have 3,000, thank you for that. 3.2 will be the next bid. Item 49, we have 3,200 euros, thank you. 3.4 will be the next. Aktuálně 3,200, 3,400, máme 3,400, 3,600. At this moment, 3.4 thousand euros, 3,600 euros will be the next bid. Momentálně 3,400 euro, 3,600 bude příští příhoz. 3,600, děkuji, 3,800. 3.6 thousand euros, at this moment 3.8 will be the next bid. Item 41, 3.6 at this moment. We have 3.8, thank you. Aktuálně 3,800, příští příhoz 4,000 euro. Item 41, 3.8 at this moment, 4,000 is the next bid. 41 at this moment at 3.8 thousand euros. Položka 41, aktuálně 3,800, příští příhoz 4,000. And item 41 sold for 3,800 euros. Item number 42, boy with a cat, starting at 2,000 euros. I saw a hand there first, so 2,000 euros over there. We have 2.2, 2.1, thank you. So 2.1, 2100 nalevo. 2200 bude příští příhoz. Položka 42, aktuální 2100 euro, přišlo online. Za zmatek se omlouváme. 2200 bude příští příhoz at this moment. Item 42. We have 2.2, thank you. 2200, 2300, 2300, díky mnohokrát. 2.4. Stále 2300. We have 2.4, 2400. 2500. Stále sedíme na 2400. Příští příhoz bude 2500 euro. At this moment 2.4 thousand euros. 2.5 is the next bid. We have 2.5, thank you. How about 2.6? So 2,500 euros at this moment. 2.6. Getting there. 2.5 at this moment. And let's mark it as sold for 2,500 euros. Item 43, portrait of a boy with a bird's nest, starting at 1,500 euros. We have 2,500, thank you. 2,500, aktuální příhoz nejvyšší. So 2.5 at this moment. 2.6, it's going to be, so it is 2.6 thousand euros. 2.7 will be the next. 2.7, thank you. How about 2.8, if you're that active? So 2.7 thousand euros. Aktuálně 2700 euro, 2800 by byl příští příhoz. 2.7 at this moment. With 2.8, thank you. How about 2.9? So 2,800 euros, 2.9 it is. Thank you. 3,000 is the next bid. 2.9 at this moment. 3,000 is the next. 2.9 at this moment. 2900, 3000 euro je příští příhoz. Někdo za 3000? At this moment setting at 2,900 euros. Next bid being 3,000. 3,000. We have 3,000, thank you. So 3,000 it is. 3,000, 3,2, okay, thank you, that was fast. How about 3,4? Aktuálně 3,200 euro, příští příhoz 3,400. So 3.2 at this moment, 3.4, we have 3.4, about 3.6. 3.6, 3.8, that was a question mark. 3.8, thank you. So 3.8 at this moment, 4 at this moment. 4,250 is the next bid. Actually, 4,250, 4.5 with 4.5, thank you. How about 4.75? Actually, 4.75, thank you. 5,000 is the next. 5,000, thank you. 5.5 will be the next. Aktuálně 5,000 euro za položku 43. Item number 43, at this moment at 5,000 euros. 5.5 is the next bid. And item 43 is sold for 5,000 euros. Item number 44, starting at 1,500 euros, položka číslo 44, začínáme na 1500, děkuji, vidím, 1500 nalevo, 1600 bude příští příhoz. Na mou levo, na vaší pravo. So 1,500 at this moment, 1.6 is the next bid. At this moment 1,500. Položka číslo 44 aktuálně za 1500. 1600 bude příští příhoz.
Item 44 at this moment at 1,500 euros. 1,500 euros for item number 44. And sold, prodáno za 1,500 euro. Item 45 starting at 750 euros. Položka číslo 45, začínáme na 750 euro. Položka 45, první příhoz 750 euro. Item number 45, 750 is the starting bid. And item 45 is not sold. Přesouváme se položku číslo 46, začínající na 1500 euro. Item number 46, 1,500, thank you, saw it, so 1.5 it is online, 1.6 being the next bid. Aktuálně 1500 euro přišlo online, 1600 činí příští příhoz. At this moment 1.5, 1.6 being the next bid. 1.6, thank you, 1.7 will be the next. Aktuálně 1600, 1700 bude příští. Item number 46 at this moment at 1,600 euros. 1.7 with 1.7, thank you, 1.8 will be the next. Item 46, položka číslo 46, aktuálně 1700 euro, 1800 činí příští příhoz. And item number 46, at this moment 1,700, a warning, and sold for 1,700 euros. Item number 47, ported of a man starting at 250 euros. Položka 47, začínáme na 250 euro. Item 47, 250 at this moment. 250, děkuji mnohokrát, 250 máme, 270 bude příští příhoz. 250 v sále, 250 euros in the sales room. 70. We have 270, thank you, so 290. Aktuálně 270, než příhoz, 290 bude příští. Item 47, 270 at this moment. 290. The next bid, 290, děkuji mnohokrát. So 290 at this moment, 310, it's gonna be. So item number 47, 290 euros. Položka 47, aktuálně za 290 euro, příští příhoz 310. Položka 47 a prodáno za 290 euro. Gratulujeme. Tak. Item number 48, man with a pipe, starting at 3,000 euros, položka 48, začínající částka 3000 euro. Item 48, starting price over there is 3,000 euros, položka 48, počáteční příhoz činí 3000 euro. So item 48 is marked as not sold. Moving on to 49, portrait of a noble gentleman, starting at 500 euros. Thank you, 500 euros it is. Aktuálně položka 49, nejvyšší příhoz 500 euro, příští příhoz činí 550. 49 at this moment, 500 euros, 550 being the next bid for the portrait of a noble gentleman. Item 49, položka číslo 49, and sold. Not said the number, okay. So 550 euros, thank you. Takže omlouvám se, 550 euro aktuálně za položku 49. Neštěstí pro kupujícího, přihazujícího, tak jsem nestihl doříct si větu. Čili 550 euro aktuálně na livebit.cz, 600 euro by byl příští příhoz. So at this moment 550, all corrected, all well? So 550 at this moment. So lot 49 at this moment at 550 euros. 550 is the highest bid. Položka 49, 550 euro. Nejvyšší příhoz aktuálně. So all is good? And sold, prodáno za 550 euro po zmatcích. So lot number 50 will be the next bid. Apparently we are having some small technical issues. But lot number 50, all is good. So lot number 50, starting price is 1,000 euros. I'm gonna go look live because I saw that first. So 1,100 euros. 1,100 euros on the left-hand side. So 1.2 will be the next bid. At this moment, 1,100 euros. Položka 50, 1,100 euro aktuální, nejvyšší příhoz 1,200, 1.2, thank you.
1.2 came online. 1200 aktuálně 1.3, thank you. Máme 1300 euro, 1400 bude příští příhoz. At this moment 1.3, 1.4 is the next bid. 1.3 at this moment 1.4, thank you. How about 1.4, 1.5? 1400 aktuálně, 1500. 1500, 1.5, thank you. 1.6 will be the next. Item number 50 at this moment at 1,500 euros. Item 50, 1,500 euros came online. 1.6 is the next bid. And item 50 sold for 1,500 euros. Item number 51, Salom with the head of John the Baptist, starting at 1,500 euros. Položka číslo 51, začínáme na 1500 eurech. Item 51, starting price is 1,500 euros. Item 51, 1,500 euros is the starting price. Item 51, položka 51 je neprodána a přesuneme se 52. Item 51 not sold, moving on to 52. Part of Darius family, starting at 1,500 euros. Položka číslo 52, počáteční příhoz činí 1500 euro. Item 52, 1,500 euros is the starting price with no bidders just yet. Položka 52, 1500 počáteční příhoz. And item 52 is removed and moving on to 53. Reclining Venus in a landscape starting at 1,500 euros. Položka číslo 53, začínáme na 1500 eurech. Item 53, 1,500 euros is the starting price. 1,500 euros for the item 53. Položka číslo 53, neprodána. Not sold, moving on to 54. The Queen of Seba before King David starting at 4,000 euros. Položka 54. 4750 aktuálně. 4,750 euros is the highest bid. 5,000. With 5,000, thank you. So 5,000 euros at this moment. 5.5 will be the next bid. So 5,000 euros came from live auctioneers. 5.5 will be the next bid. Položka 54 momentálně za 5,000 euro. Příští přes 5,5. A evidentně se tím přímo platím. So item number 54, unfortunately, I guess for the viewers, it's 5,5. We do, thank you, 5,5. 6,000 will be the next bid. Just to finish the story for the viewers, the auction painting is sitting just behind and above. So 5,500 euros. We have 6,000 euros, thank you. So it appears that the story worked, that someone bid 6,000 euros, so I think I should keep telling more. 6,000 euros at this moment, 6,500 euros will be the next bid. Aktuálně 600 euro pro obraz visící tady v místnosti, 650 bude příští příhoz. We have 6,500, thank you. How about 7? So 6,500 euros came online. 7,000 euros will be the next bid for the item 54. Item 54, 6,500. We have 7,000, thank you. 7,000 at this moment, 7,500 being the next. Položka 54, aktuálně 7,000 euro, 7,500 příští příhoz. Item 54, 7,000 at this moment. And item 54 sold for 7,000 euros. Congrats. Item 55, a happy peasant family starting at 4,000 euros. Položka číslo 55, začíná za 4,000, 4,000? So we have 4,250 euros, thank you. We have 4,500. 475 is the next. Položka 55, aktuálně nejvyšší příhoz 4,500 euro, příští je 4,750. Item 55 at this moment, 4,500 euros. 4,750 will be the next. 475, thank you. We have 5, thank you. So 5,000 at this moment, 5.5 is the next. Aktuálně 5,000 euro, příští příhoz 5,5. 5,000 euros for the item 55. I think we should get one more, so 55, 55 is equal. At this moment, 5,000 euros, highest bid 5.5 is the next. And item number 55, položka 55 prodána za 5,000 euro, sold for 5,000 euros.
Item number 56, reclining Venus with putty starting at 1,000 euros. Setting položka číslo 56, začínáme 1000 eurech. Item number 56, starting at 1,000 euros. Item 56, 1,000 euros is the starting price. And we will mark it as not sold. Přesouváme se na položku 57, začínající na 750 euro. Item number 57, and how much is that? 750. Only 750. So 750 it is, thank you. So 750 aktuálně, 800 bude příští příhoz. 750 at this moment, the highest bid, 800 euros is the next. And I'm always expecting a higher bid from Gabriel, so sorry for my not that pleasant surprise. So 750 at this moment, 800 euros being the next bid. Item 57, položka 57, 750 euro aktuálně, 800 příští příhoz, and sold for 750 euros. We can do that. I still double that here is only in the last time. Well, but we already have a 58 over here. I would say with 750. Okay, thank you. So item 58, as we've moved, as we did for different platforms, it may be quite a messy. So 58, starting at 3,000 euros. Yeah, let's look at how much they have. 3,000. And with 3,000 as well. So 3,000 euros, let's give it the live bid. So 3,000 euros at this moment, 3.2 will be the next bid. Aktuálně 3.2, thank you. 3200 máme, 3400 bude příští příhoz. 3400, děkuji mnohokrát. 3.4 at this moment, 3.6 we have. 3600 máme, 3.8 bude příští příhoz. Aktuálně 3600, 3.8, máme 3.8, děkuji mnohokrát. 4000 bude příští. 4, thank you, we have 4000. 4000 aktuálně, 4250 bude příští příhoz. 4000 at this moment, 4250, 4250, děkuji, 4,5 bude příští, aktuálně 4000, we have 4,5, thank you, 4500, momentálně 4750 euro, všichni příští příhoz, at this moment, at 4.5, 475, thank you, at this moment 4750, 5000, thank you, 5000, 5000 euros came online, 5.5 will be the next. Item 58, at this moment, 5,000 euros, the next bid. We have 5.5, thank you. We have 5.5, 6,000, we have 6,000, we have 6,000, 6,500. Aktuálně 6,000 máme, 6,500 činí příští příhoz. Item 58 at this moment setting at 6,000 euros from available auctioneer. So 6,000 euros at this moment, 6.5 will be the next bid. Položka 58 aktuálně 6,000 euro. Najdeme příhoz na 6,5? So 58, 6,000 euros highest bid and sold for 6,000 euros. Item 59, the return, starting at 2,000 euros, položka číslo 59, začínáme na 2,000 eurech. Item 59, 2,000 euros is the starting price. 2,000 euro, děkuji mnohokrát. We have 2,000 euros in the sales room, 2.1 is the next. Aktuálně 2,000 euro, 2,100 bude příští příhoz. 2.1, thank you. 2,100 máme, 2,200 máme, děkuji mnohokrát. 2,300, 2.3. At this moment sitting at 2,000 euros. Item 59, položka 59, aktuálně 2,200, 2,300. 2,300 máme, 2,400 příští příhoz, 2,4, děkuji mnohokrát. 2,5. 2.4 at this moment, 2.5 is the next. I'm waiting, absolutely. 2,400 aktuálně, 2,500 bude příští. Item 59, 2.4. I'm not seeing any action there. Give a fair warning. Prodáno za 2,400, děkuji mnohokrát a gratuluji. Item number 60, Lot and his daughters, starting at 2,000 euros. I saw him over there first, so 2,000 euros? It is? Yes. Okay. I do have an absentee bidder for 2.1, so I'm bidding 2.1, 2.2 will be the next. Položka 60, přihodil jsem 2,100 za svého kupujícího, 2,200 bude příští příhoz. Item number 60 at this moment, sitting at 2,100. Apparently yes. Well, I will be looking also more to the left-hand side and we'll see how fast my eyes are. So, item number 60,
At this moment with my buyer at 2.1 thousand, položka číslo 60, prodána za 2100. Item number 61, again, there will be a phone call, so I'll just ask you for a bit of patience. But item 61, Queen Tamaris with head of Cyrus, starting at 7,500 euros. Položka číslo 61, startující příhoz činí 7,5 tisíce euro. Čekáme na případného přihazícího po telefonu. So item 61, 7,500 euros. Is the starting bid? 7.5, thank you. We have 7,500 euros. Came on the phone. 8,000 euros is the next. So with 8,000, 8.5 on the phone? 8,000 on the phone. 8,000 on the phone. Okay, so 8,000 on the phone. 8.5 will be the next. So at this moment, online 8.5, online 8.5, 9,000 is the next. Aktuálně 8,5 tisíce euro přišlo online. Počkáme na případného telefonního. Item 61, 8,600. So I'll ask you for adjustments. 8,600 euros will be the next bid. Počněme úpravu aktuálně 8,600. Příští příhoz tady upraví na 9,100. Next bid will be 9.1. I know 86 on the phone. As adjusted, the next would be 9.1 if there will be one. So item 61. 8,600 on the phone. Let's give it a fair warning. So 61, 8.6 thousand euros sold to a phone buyer for 8,600 euros. So item number 62, starting at 5,000 euros, the Queen of Seba brings gifts to King Solomon. Položka 62, začínající na 5,000 euro. Položka 62 000 euro je počáteční příhoz. Item number 62, 5,000 euros is the starting price. And item 62, if there is no one, we'll move to item number 63 and mark this one is not sold. Item number 63, Sea Landscape, starting at 1,500 euros. Položka 63 začínající na 1,500 euro. 1,500, 1,500. Thank you. 1.5 we do have. 1.6 is the next. So item number 63, 1,500 euros. At this moment, 1.6. We have 1.6. It was faster on the day over there. Máme se 1,600, rychlejší na druhé straně místnosti. 1,700 je příští příhoz. Čili stále šance za 1,700. Máme 1,700, děkuji mnohokrát. 1,800. Většina příští příhoz. Aktuálně 1,700, 1.7 at this moment, 1.8 is the next. 1.8, thank you. Máme 1,800 online, příští příhoz činí 1,900. At this moment 1.8, 1.9 is the next. Máme 1,900, děkuji mnohokrát. 1,900 máme, 2,000 bude příští, pokud bude. Aktuálně sedí na 1,900 euro. 1.9 thousand at this moment. 2,000 is the next bid. And item number 63, let's give a fair warning. We have 2,000 euros, thank you. Máme 2,000 euro online, 2,100 bude příští příhoz. At this moment 2,000 euros, 2.1, maybe the next one. 2.1. We have 2.1 online, thank you. 2.2 is the next. Aktuálně 2,100, 2,200 je příští. At this moment 2.1, 2.2 is the next bid. Item number 63, at this moment 2,000, máme 2,300, 200, děkuji mnohokrát, 2,200, 2,300 bude příští. At this moment 2.2 thousand euros, 2.3 will be the next. Item 63, 2.2 thousand at this moment, 2.3, we have 2.3, máme 2,300, 2,400 bude příští příhoz. Položka 63, aktuálně nejvyšší 2,300, další příhoz činí 2,400. Item 64, at this moment we have 2.4, thank you. The fine will be the next. 63 aktuálně za 2,400 euro, 2,500 je příští příhoz. Item 63, at this moment at 2.4 thousand euros. 2.5 will be the next. 2,500, děkuji mnohokrát, máme 2,500 euro. 2,600 bude příští příhoz. At this moment, 2,500 euros, 2.6 will be the next.
Item 63, 2.5 thousand euros at this moment. Položka 63, aktuálně 2,5 tisíce. I'm going to give it a fair warning. 2.6. We have 2.6, okay. So 2.6, 2.7 will be the next. Aktuálně 2600, 2700. Většinou příští příhoz. Item 63 at this moment at 2.6 thousand, 2.7, we have 2.7, thank you. 2.8 will be the next. Položka 63, aktuálně 2700, online 2800, všichni příští. So to 7, at this moment, to 8 will be the next. Aktuálně 2.7, 2.8 příští. Máme varování. Na varování krásně, 2800, děkuji mnohokrát. 2.8 at this moment, 2.9 is the next bit. At this moment still 2.8, aktuálně 2.8. Aktuálně 2800. So at this moment 2.8. So again, warning if there is one. So 2.8 at this moment and sold prodáno za 2800. Gratulujeme. Item number 64, Madonna with Sleeping Child starting at 4,000 euros. Položka 64 začínající na 4000 euro. Item 64, 4,000 euros is the starting price. Item 64, 4,000 euros is the starting price for this one. Položka 64, item 64. And if there is no one, we'll move on to item number 65. Item 65 still live, starting at 750 euros. Položka 65 začínáme na 750, děkuji mnohokrát, vidím 750 euro, 800 činí příští příhoz. At this moment 750, the next will be 800. Highest bidder at this moment at 750 euros. 800 would be the next. We have 800, thank you. 800 máme online, 850 činí příští. 850 máme, děkuji mnohokrát, 900 je příští příhoz. At this moment 850, 900 will be the next. Item 65 at this moment sitting at 850 euros. Položka 65 aktuálně za 850 euro. 900 euro máme online, děkuju. 900 aktuálně, 950 příští, 950 máme, děkuji mnohokrát, 1000 bude příští. 950 at this moment, 1000 euros will be the next bid. Item 65, 950 will be the next. At this moment sitting at 950. Položka 65, aktuálně 950. Poslední varování, last warning and sold for 950. Prodáme za 950. Gratulujeme. Item 66, still live with lobster, starting at 1000 euros. Položka 66 začínáme na 1000 eurech. Tak, začneme kámenůžky papír. So item 66. I'm usually preferring right side, so I'm going to give it to left, so it's, let's say, equal. Sounds fair, I guess. Okay. Takže 1000 euro pro kupující, one. Just with me. One with you. Exactly. Okay, got it. So then it solved our dilemma. Takže tedy aktuálně za 1100 přebyt úvodní příhoz za 1000 euro, aktuálně 1100, příští činí 1200. At this moment 1.1, 1.2 will be the next. So item 66, 1100 euros. Next bid. Položka 66, příští příhoz činí 1200. 1.1 at this moment, 1.2 will be the next. Máme varování, last warning. And sold for 1100 euros. Congrats. Item 67, still live with cherries, starting at 2000 euros. Položka 67 začínáme na 2000 eurech. 2800, got it, thank you. 2800 aktuální leží příhoz. 2.8 at this moment the highest, 2.9 will be the next. Položka 67 aktuální za 2800 euro. 2900 činí příští příhoz. 2.9, thank you. 2.9 at this moment, 3000 will be the next. Aktuálně 2.9, příští příhoz činí 3000 euro. 67, 2.9 at this moment, 3000, we have 3000, thank you. 3000 we have, 3.2 will be the next. Položka 67 aktuálně 3000 euro, příští příhoz 3200. Item 67, 3000 at this moment, 3.2 is the next bid. I know it's quite hot in here. So item 67, 3000 euros at this moment. Let's give a warning.
and sold for 3,000 euros. Item 68, landscape with still life, flowers, starting at 1,500 euros. Položka 68 začínáme na 1500 euro. Za vedro se omluváme, stará místnost bez klimatizace, ale má to své kouzlo. It's called Genius Loci, and it's right here, I would say. So, item number 68, 1,500 euros is the starting price. And if there is no one, item 68 with, okay, thank you, 1.5, we do have 1.6 will be next, came online. At this moment, 1,500 euros with an online bidder. Apparently, they do like bidding at the last moment possible. This is exactly good for me. Then I had the opportunity to talk to our lovely auctioneers about the validity of the bid. So item 68 at this moment 1,500 euros. Položka 68 na poslední chvíli, příhoz 1500, příští příhoz činí 1600. Item 68, let's give a warning, and sold for 1,500 euros. Item 69, floor still life, starting at 1,000 euros. Položka 69 začínáme na 1000 euro. Položka 69, počáteční příhoz činí 1000 euro. Item 69, for the floor still life, 1,000 euros is the starting price. And let's not prolong it for too long. Let's mark it as not sold and move on to item 70. Still life of grapes starting at 1,000 euro. 1000 euro? 2100 euro. 2100 euro přišlo online, omlouváme se 2100 euro aktuálně, 2200 je příští. So item number 70, 2100 euros at this moment, 2.2 being the next bid. Položka 70, aktuálně 2100. Příští příjem 2200, děkuji mnohokrát, 2300 ční příští. At this moment 2.2, 2.3 we have 2.3, aktuálně 2300, příští příjem 2400. So 2.3 at this moment came online, 2.4, 24, děkuji mnohokrát, 24, 2500 bude příští. Aktuálně 2400 v sále, 2500 je příští příhoz, 2.4 at this moment, 2.5 being the next. And item 70, položka 70, máme varování, let's give a fair warning. And we will mark it probably as sold, prodáno za 2400 euro v sálu, děkuji mnohokrát, poprosím o číslo. Děkuji mnohokrát. A gratulujeme. Tak, položka 71. Zdá se, že máme technické potíže. All is good? Probably just... Okay, let's see. So we're good. Může pokračovat. V pořádku. Chcete neběčku? So, item number 71 after, let's say, a small discussion. So 70... So let's just mark first of all as sold. Thank you so much. So 71, 4,000 euros is the starting. And how much do you have? 4,000. Thank you. Položka 71 aktuálně 4,000 euro, nejvyšší příhoz. 4,250 bude příští. At this moment 4,000 euros. The switching in between two languages is not the 4,250. Thank you. 4,5 is the next. Aktuálně 4,250, 4,5 činí příští příhoz. Položka 71, aktuálně 4,250, 4,5, 4,5, 4,500 we do have, 4,750 is the next bid. Item 71 at this moment, 4,500, 4,750 bude příští příhoz. So 4.5 at this moment, for item 71. I'm looking left to right, giving a fair warning. And sold for 4,500 euros. Item 72, pair of oil paintings starting at 500 euros. Položka 72 začínáme na 500 euro. 700. Okay, so item 72 at this moment at 700 euros. Next bid is 750. Položka 72 aktuálně za 700 euro. 750 byl, 800. We have 800 or? We have. Okay, thank you. 850 is the next. Aktuálně 800 euro, 850 příští příhoz. At this moment 800 euros, 850 the next. For item 72. Item 72 at this moment sitting at 800 euros.
položka 72 aktuálně za 800 euro. 800 euros at this moment for item 72. All good on the technical side? 850. 850, thank you. 850 we have. 900, thank you. 950 is the next. Aktuálně 900 euro. 950 bude příští. 900 euros at this moment. Chcete vodu, když tak? 950, thank you. So 950, 1000, thank you. 1000 aktuální, 1000 to bude příští. 1000 euros at this moment. 1.1 will be the next. 1000 at this moment. For item 72, 1.1 will be the next. Aktuální 1000 euro. 1000 euros at this moment. Giving a last one. 1.1, thank you. 1.1 we do. 1.2 will be the next. Položka 72 aktuální 1100 euro. 1200 bude příští. 1.1 at this moment. 1.2 will be the next. Item 72, 1.1 at this moment. 1.2 will be the next. And item 72, giving a last warning, sold for 1.1 thousand euros. Item 73, Southern Landscape starting at 750. Položka 73 začínáme na 750 euro. Položka 73. 750, thank you, I'm sorry for the delay. 750, děkuju, 800 bude příští příhoz. 750 at this moment, 800 euros will be the next. Item 73, 750 euros in the sales room, 800 being the next bid. 750 still. 800, thank you. 800 it is, 850 is the next. Položka 73, aktuálně 800 euro, 850, 850? No. 800 at this moment. 850, thank you. How about 9? 850 at this moment. Do we have 9? Aktuálně 850 euro, 900 příští příhoz. 850 at this moment. Giving a last warning. And sold for 850 euros. Item 74, a young milkmaid, starting at 500 euros, položka 74, začínající na 500 euro. Item 74 starting at 500 euros. Item 74 with 500 euros is the starting price. Item 74, položka 74, let's mark it as not sold. Item 75, Rest at the Fountain by Francesco Casanova, starting at 2,000 euros. Item 75, položka 75, a kdo byl první? Who was first? 2.2 is there, and kolik máte vy? 2000. So 2.2 is the highest bid. 2200 přišlo online. Takže 2.3. 2.3 máme. 2.3 at this moment. 2.4 will be the next. So 2.4, thank you. 2.4 it is. 2.5 is the next. Aktuální 24. 2.5, thank you. 2.6. 2.6, thank you. 2.7. Aktuální 2600. We have 2.7 and I will platform join, thank you. 2700, 2800 byl příští příhoz. So 2.7 at this moment. 2.8. 2.8, thank you. How about 2.9? So 2.8. 2.9, thank you. 2.9 at this moment, 3,000 euros. 3,000, thank you. 3.2 will be the next. Aktuální 3000, 3,000 euros at this moment. 3.2, we have 3.2, thank you. 3.4. 3.4, thank you. 3.6. I love this repeating game where I say a number and you repeat it. I think 3.6, got it. Should we just keep it going? So 3.6 at it. 3.8, thank you. 4 will be the next. So 3.8 is currently 4. 4, lovely. 4,250. That's not that easy to repeat, just like in terms of the letters. 4,250, thank you. So 4,250 at this moment, 4,005 is the next. So at this moment, 4,250, 4.5, thank you. 4.5 we do have. 4.75, 4.75, thank you. 5 is the next. 4.75 at this moment, 5 will be the next. So I'm going to say 5 and
Repeat it. 5. Yes, 5,000 it is. 5.5 will be the next bid. 5.5, thank you. 5.6. 5.5 at this moment. 5.6 it will be. Položka 75 za chybějící audio české, se omlouvám, 5500 aktuálně, 6000 číních příští příhoz. So 5,500 euros at this moment, 6,000 will be the next. So at this moment, 5,500, fair warning giving, and sold for 5,500 euros. But thank you, that was very pleasant. Item 76, pair of village landscapes starting at 4,000 euros. Položka 76, začínající na 4,000 euro. Item 76 starting at 4,000 euros. With 4,000, thank you. 4,000 it is. 4,250 will be the next. Aktuálně 4,000 euro. 4,250, thank you. 4.5 will be the next. Aktuálně 4,250 euro. 4,5, thank you. Máme 4,5. Příští příležitost 4,750. So 4.5 at this moment. 4.75. 4.75, thank you. 5 will be the next. So 4.75 at this moment. 5,000 will be the next. Příští příležitost 5,000 euro. Aktuálně za 4,750. So 4.75 at this moment. 5,000 will be the next. 5,000, thank you. 5 it is. 5.5 it will be. Aktuálně 5. 5,5 je příští. 5 at this moment. 5.5 is the next. 5.5. Do we have 5.5? 5,000 it is. I'm giving a warning. And sold for 5,000 euros. Item 77, trees and huts on the bank of the canal, starting at 2,500 euros. Položka 77 začínající na 2,500 euro. Item 77 starting at 2,500. Item 77, which is starting at 2,500 euros. Item 77, 2,500 euros is the starting price. And if there is no one, we'll move on to item number 78. Pair of small landscapes starting at 1,000 euros. Položka 78 začínající na 1,000 eurech. První příhoz činí 1,000. Still no one bidding. So item 78, starting price is 1,000 euros. Let's give it again a fair warning. And we will move on to item number 79, southern landscape with shepherds and cows starting at 400 euros. Opět, kdo byl první? 420? So 420, we'll give it a live bid. As said, I do an absentee bidder, so I'm bidding 440. Já přihazuji 440, příští příhoz tady činí 460. A bidding 440, 460 we have, mám 460, děkuji mnohokrát. Já přihazuji 460 it is, I'm bidding to 480. Přihazuji na 480, příští 500, 500 máme, děkuji mnohokrát, 550 je příští, přihazuji na 550, 600 je příští. At this moment 550, with me, 600 is the next bid. 600 máme, já přihazuji na 650, příští přihočení 700. 650 at this moment with my bidder, 7 is the next. Aktuálně 650. Můj kupec, 700 euro činí příští příhoz. 650 at this moment with me, 700 euros is the next. 650 aktuálně, dáme poslední varování a položka 79 prodána a 650 mému kupujícímu. So sold for 650. Item 80, the card players starting at 400 euros. Položka 80 začínající na 400 eurech. Item 80 starting at 400 euros. 400, thank you. 400 euros we have, 420 will be the next. Number 80, 400 euros, highest bid, 420 will be the next. Item 80, 400 euros. 400 euros still. Stále 400 euro. 400 příští. So let's give it a warning. So 80, 40 euros sold to an online bidder.
81, the presentation of Christ in the temple starting at 400 euros. I'm going to go with Valentina. How much they have? 400. 400? You? The same, so let's go to Valentina. 400 euros. Položka 81. 420. And you? So 420 as well. So 420, 440. Thank you. 440 máme, 460 bude příští. So 440 at this moment with live bit. 460. Thank you. 460 we have. 480 will be next. 480 we have. Thank you. 500 will be the next. Aktuálně 500 máme? Máme 500, děkuju. 550 je příští. Aktuálně 500, 550, děkuju. 600. A 600 máme. 650 příští. At this moment 600, 650 will be the next. Aktuálně 600 euro. 650 máme, děkuju mnohokrát. Do we have 7? 700, thank you. 750, 750. 750, máme děkuju 750. How about 800? 750 at this moment. I love this. 800 euros, thank you. Máme 800, 850. So 800 euros at this moment. 850, máme 850, děkuju. 900. 850 at this moment. 900 is the next. 900, thank you. Máme 900, 950. 950 máme, děkuju. 1000 je příští. 1000. 1000 we have, thank you. 1000 toční příští. We have 1000 euros. 1.1 will be the next bit. With 1100, thank you. Máme 1100. 1200 will be the next bit. At this moment 1.1. 1.1 it still is. Stále 1100. Mám 1200. Item 81, 1100 at this moment. The next bit 1002. Item 81. Položka 81. Let's get a fair warning. A prodáno za 1100. Gratulujeme. Tak, položka 82, item number 82, interiors of the church, starting at 400 euros. See your hand, thank you. 400 euros it is? 400? 400 euro máme, děkuju. 420 činí příští příhoz. 400 euros at this moment. 420 for the pair is the next bid. At this moment at 400 euros, aktuálně 400 euro. 420 činí příští příhoz. At this moment 400 euros. 420, thank you. Máme 420, 440 činí příští. 420 at this moment, 440 will be the next. Aktuálně 420 euro, 440 činí příští. Za položku 82, item number 82, at this moment sitting at 420 euros. Let's give it a warning. And sold for 420 euros. Item number 83, starting at 750 euros. Valentina? 750 difference? So 750 it is. 800 euros will be the next bit. 800, thank you. Máme 800, 850 bude příští. 800 we have, 850 will be the next. Item number 83, položka 83, aktuálně 800 euro. 850 činí příští příhoz. 800 euros. Máme 850, děkuji mnohokrát. 900 činí příští příhoz. At this moment 850, the next will be 900. Okay, so at this moment sitting at with 900, that was not a moment, so 900 we have, máme 900, příhoz činí 950. Aktuálně 900, 950. We have 950, thank you, that was faster. 1000, thank you, máme 1000, příští příhoz činí 1100. At this moment 1000 euros, the next bit will be 1.1. 1.1, thank you, 1.2 will be the next. 1.2, máme 1200, 1300 bude příští. Aktuálně 1200, 1.2 euros at this moment. 1.3 will be the next. Item 83, 1.2 euros at this moment. 1.2, still 1.2. Giving a last warning at 1.2 and sold for 1.2 to an online bidder. Number 84, portrait of a lady starting at 50 euros. We're 50? 55. We're 55, máme 55, příští příhoz činí 60. Aktuálně 55 euro, příští příhoz činí 60. 55 at this moment, 60 will be the next. We have 60, thank you. Máme 60, 65, máme 65, děkuji. How about 70? Aktuálně 65. We have 70, máme 70, příští příhoz 75. Still sitting with 70. Stále 70, příští
příhoz činí 75 euro. Máme 75, děkujeme. How about 80? Máme 80, 85, aktuálně 80, příští příhoz činí 85 euro. Položka 85, máme 85, děkuji mnohokrát. At this moment 85, the next 90, we have 90, thank you, máme 90, příští 95. Aktuálně 90 euro, příští příhoz činí 95. Položka 84, item 84, 90 euros, next bid 95. 84 dáme poslední varování a prodáno sold for 90 euros to an online bidder. 85 again 50 euros. 65 euros, thank you. 75, thank you. Aktuálně 75, 80, 85, 85. 95, 100, 110, 110 aktuálně. So 110, 120, update, 130, 140, 150, 150 aktuálně, 160, 170, 180, 190, 110, 200, 220, 220 aktuálně, so 220 at this moment. 220, yeah, exactly, 220. I know, it's a bit of tongue breaker. 220 aktuálně, 240 bude příští. 220, 220 at this moment. All set to 220, 220 aktuálně. Příští příhoz 240. Položka 85, 220 euro. Poslední varování, last warning, and prodáno za 220 euro. Gratulujeme. Položka 86, začínající na 400 eurech. Item number 86, starting at 400 euros. Item 86, starting at 400. Item 86, 400 euros is the starting price. Položka 86. Čekám na výplutní zleva. I'm not hearing any beeping sound. Item 86, 40 euros will be marked as not sold. Moving on to number 87. Coastal landscape with fishermen starting at 400 euros. 420. 420, 420 it is. 420 at this moment, 440 will be the next. 420 aktuálně, 440 bude příští. Položka 87, aktuálně 420 euro, 420 euros for the item 87, 440 will be the next bid. Item 87, 420 at this moment, and we'll mark it as sold, prodáno za 420 euro. Item 88, view of the river landscape starting at 500 euros. 500 euro máme, 500 euro, děkuji mnohokrát, we have 500 euros, 550 will be the next. Aktuálně je 500 euro, 550 činí příští příhoz na položce 88. 500 euros, thank you, we have 550, thank you. 600 bude příští, aktuálně máme 550. 550 at this moment came in the sales room. 600, we have 600 euros. 650, thank you. 650 aktuálně, 700 činí příští. 650 aktuálně, 650 at this moment, 7 will be the next. 650, 650 it is. Stále 650, položka 88, and we'll give the fair warning, fair varování, 650, prodáno, gratulujeme. Item number 89, pastoral landscape with a fisherman, 500 euros. Máme. 600, 600 euro máme. Ani se to nestihl doříct. Čili položka 89 začínala na 500 euro, už jsme na 600. Item number 89, 600 euros at this moment. 600 aktuálně, nejvyšší příhoz 650, čím příští. 600 euros at this moment, 650 will be the next bid. So item 89, 600 euros will be, 650 máme, děkuji mnohokrát, co 700. 650 aktuálně, příští příhoz činí 700 euro. Item 689, 89, 650 for the moment, 650 at this moment, 700 euros, thank you, 700 it is, 700 máme, děkujeme.
750 činí příští. 700. Aktuálně 700 euros at this moment, 750 will be the next. 700 euro. 750 činí příští. A položka 89. 700 euro. Prodáno za 700 euro. Item number 90. Lake awareness starting at 500 euros. 1,500. Okay, that's above. So item number 90, 1,500 euros. Thank you. 1,600. 1,600. So 1,600, thank you. Aktuálně 1600. Přišlo online 1700, bude příští příhoz. At this moment it is 1,600, 1,700. A 1700, 1800 bude příští. At this moment 1,007, 1.8 will be the next. With 1.8, thank you. 1.9 will be the next. Aktuálně 1800 euro. 1900 činí příští příhoz. 1.8 at this moment. 1.8. 1.9 will be the next. For item number 90. And item number 90 with 1.9, thank you. So 2000 will be the next. 1900 aktuálně, 2000 bude příští příhoz. 2000, thank you. With 2000, 2001 will be the next. At this moment, 2000 euros to 1, thank you. How about 2.2? So 2.1 thousand euros at this moment, 2.2 will be. So 2.5 we have. Aktuálně 2100 euro, příští příhoz 2200. So 2.1 at this moment, 2.2 will be the next. Item number 90, let's give it a warning. And sold for 2.1 thousand euros. Item number 91, pastoral landscape, starting at 500 euros. So, item number 91, 500 euros, 500 euro máme 500 euro, 550 činí příští. 500 euros at this moment, 550 will be the next bit. So 500 euros at this moment, and 550 will be the next. Aktuálně 500 euro, 550 bude příští příhoz. Should we have a small technical break, or It's okay. all good? Takže stále 500 euro, 550 činí příští příhoz. Je se tu toho spousta, ale ne přihazování. 500 euro máme a prodáno za 500 euro. Gratulujeme. Item number 92, wooded landscape, starting at 2,500 euros. 2,600, thank you. 2600 máme aktuálně, 2.6 thousand euros at this moment. 2.7 will be the next bit. So 2.6 thousand euros at this moment. 2.7 will be the next. 2.6, aktuálně 2600. 2.7 will be the next. 2.7, thank you. 2.7 it is at this moment. 2700. 2.8, thank you. 2800. 2.8 it is. 2.9 will be. Aktuálně 2800 euro. 2900 činí příští. 2.9, thank you. Máme 2900. Co 3000? Aktuálně 2900 euro. We have 3000. Okay. 3000 byl příští příhoz. So 3000 euros at this moment. 3.2 will be the next. At this moment 3000. Aktuálně 3000. Příští příhoz činí 3200. Item number 92. Let's give it a fair warning. And sold. 3.2, did not finish the sentence, got it fair. So 3,200 euros it is. 3.4 will be the next. So at this moment, 3.2 thousand on the very last moment. 3.2 it is. How about 3.4? So 3.2. And let's give it a last warning. 3.2 it is. Fair warning and sold for 3,200 euros. And I think it may be a good idea to declare a 5-minute break, if it's okay. I can do this. I don't know. Yeah, Okay. Čili poprosíme chvíličku strpení, než domluvíme případně technické věci, čili aktuálně položka 92 se prodala. Dobře. So we can declare a break? Yes, 5 minutes.
Got it. So we'll set a 5 minutes break. Dáme si 5minutovou pauzu, pokud vám to nevadí. Čili se protáhneme nohy, nadýcháme se, napijeme se vody a za 5 minut, čili 17:40, se vrátíme zpět. Welcome do aukce. So we're going back to the action, lot number 93. We will go back to this one. So lot number 93 starting at 3,000 euros. Položka 93 začínáme na 3,000 euro. A koukám, že začínáme hezky odpočinkově. So lot number 93. 3,000 euros is the starting price. Lot 93. All good in there. Perfect. So with all this being sorted, and apparently there are no bids going on, we'll move on to item number 94. Položka 94 začínáme na 2,500 eurech. Item number 94, we are starting at 2,500 euros. Item number 94, we have 2,500. Thank you. We have 2,500. 2,600 will be the next bid. So item number 94, 2.5 at this moment, 2.6 is the next. Aktuálně 2600, 2500, omlouvám se, 2600 byl příští příhoz. 2.5 at this moment, 2.6 will be the next. 2.5 thousand euros online, sitting still. 2.5. Let's give it a fair warning. And item number 94 sold for 2,500 euros. Item number 95, starting at 400 euros, položka za 5, začínáme na 400 eurech. 440, 440 is there. 500, dobrá, 550, 600, 600 aktuálně, 600 at this moment, I'll ask you to adjust it, so 600 euros at this moment, 650 will be the next bid. Položka 95, aktuálně 600 euro, 650, pro příští příležitost 650. We have 650? Just to double check. 600. Well, 600 was over there already. Okay. So 600 stále, 600 sitting still. Just a moment. Absolutely. 600 is there. 600 is over there, exactly. 600 euro pro přihlížícího na live bidu. 600 euros at live bid. 650 will be the next bid. So 650. Do we have? 600 stále. A prodáno za 600 euro. Gratulujeme. Item number 96, Ideal Landscape, starting at 1,000 euros. Položka 96 začínající na 1000 euro. Item number 96 is starting at 1,000 euros. Item 96, položka 96, 1,000 euros is the starting price. A omlouvám se, máme 1000 euro, děkuji mnohokrát, 1000 euro máme, 1100 bude příští. 1,000 euros at this moment, 1.1 will be the next. We do have a bid at 1,000 euros. Máme přínos na 1000 euro, 1100 je příští. So 1,000 euros at this moment, 1,000 euros still, stále 1000 euro. Dáme varování a prodáno za 1000 euro. Gratuluju. Položka 97, začínáme na 300 eurech, item number 97, starting at 300 euros. 300? 340. 340, thank you. 340 aktuálně, 360 příští příhoz. Item number 97 at this moment sitting at 340 euros, the next bid being 360. Item 97 at this moment 340, položka 97 aktuálně 340 euro, 360 příští příhoz. 340 at this moment. Let's give it a fair warning. Item number 97 and sold for 340 euros. Item number 98 still live, starting at 750 euros. Položka 98 zátěží začínající na 750 euro. Item number 98, 750 is the starting price. 98, 750. Položka 98. A pokud nemáme předajícího na položku 98, tak se posuneme na položku 99. We'll move on to item number 99. Floor is still live, starting at 750 euros. I do have an absentee bid. 3,200. 3,200. Okay, so it outbids my bidder. 3,200 euros.
3200 this moment, 3.2 it is. 3.2 it is still. Understood? I know. Was just checking with Valentina. So 3.2 with you. How about Valentina? 3.4? No. 3200 aktuální vyšší příhoz. Skočilo to skokově. 3400 bude příští. This moment 3.2. 3.4. Thank you. That was the movement I was expecting. So 3.4 at this moment, 3.6 will be the next. Aktuálně 3,4 euro. Příští příhoz bude 3,6. Item 99. 3.4 thousand at this moment, 3.6 will be the next. 3.6, thank you. We have 3.6, 3.8 will be the next. Aktuálně 3600 euro, příští příhoz 3800. 3.6, it is. 3.8 is the next bid. Item 99. We have 3.8, thank you. Next bid is 4,000 euros. Troška 99. Momentálně 3800 euro, příští příhoz 4000. 3.8 it is. 4,000 it will be. 3.8. Sitting still. Still no changes. So 3.8 it is. Giving a fair warning. Sold for 3.8 thousand euros. Item number 100. Finally getting into the 3 digits. Starting at 500 euros. Položka 100 začínáme na 500 eurech. 500, 500. 500 it is, 500 máme příhoz, 550 příští. At this moment it is 500 euros, next bid is 550. Aktuálně 500 euro, příští příhoz 550. 500 euros at this moment, 550 is the next. Item number 100. So item 100, giving a fair warning, and sold for 500 euros. Item number 101, starting at 400 euros, položka číslo 101, začínající na částek 400 euro. Položka 101, 400 euro. Počáteční cena 400 euros. For the item number 101, that is the starting price. Item 101. I'm looking around, seeing no. 101, thank you. Máme 400 euro, 420 je příští příhoz. 400 euros at this moment. 400 euros it is, 420 it will be. Aktuálně 400, 420 je příští příhoz. 400 euro za položku 101. 400 euro, giving a fair warning, and sold for 400. Grazie. Item number 102, young boy playing a violin, starting at 400 euros. Položka číslo 102 začíná na 400 euro. Opět tady mám zde já svoje přihazující, čili 400 euro je se mnou, 400 euros with me. And basically, as I have 2 bidders, I will bid all the way to 500 euro, 450, my fault. 450. So 420 it is, 460 is mine, 440 is mine, 460 is mine as well. 460 is with you, okay. Exactly, I have 2 bidders with different limits. 480, thank you. 500 is mine. 500 sitting with me, 550 is the next. Aktuálně 500 euro se mnou, s mým kupujícím, měl jsem 2. 500 euro aktuálně, 550 je příští příhoz. So 500 euros at this moment for item number 102, sitting with my absentee bidder. Položka 500. 102 za částku 500, aktuálně 550 je příští příhoz. A 102 máme varování, give fair warning, and sold to my absentee bidder. Item number 103, portrait of a young girl, starting at 1,000 euros. Položka 103 začíná na 1000 eurech. 1000 euro, děkujeme, 1000 euro máme, 1100 je příští příhoz. 1,000 euros it was, 1,001 will be the next. We have a bid at 1,000 euros, 1.1 will be the next bid. Aktuálně 1000 euro, 1100, 1100, máme 1100, 1200 bude příští. At this moment 1,100, 1.2 will be the next bid. 1.1 at this moment 1100. V tento moment 1200 je příští příhoz. 1.2 is the next bid. At this moment 1.1. Aktuálně 1100. 1100 euro za položku 103. Položka 103.
bude prodána za 1100 euro. Gratulujeme. Item number 104, portrait of an elegant lady starting at 150 euros. 100 euro za položku 104. 160. 70. Okay, thank you. We have 170, máme 170 euro. 180 bude příští příhoz. So 170 at this moment, 180 will be the next. 170 at this moment. 180, thank you. 190, 190 máme, děkuji mnohokrát. 200 will be the next bid. 200, máme 200. 220 máme, děkuji. 240, 240. At this moment we have 220, 240, máme 240, 260. Máme 260, děkuji. 280. 280, máme 280, 300, máme 300. We have 300, 320. 300 euros at this moment, aktuálně 300, příští přílež činí 320. 300 euros at this moment, 320 will be the next bid. 320, máme 320, 340, máme 340, 360, 360. So 340 at this moment, 360 will be the next. 360, máme 360. 380, máme 380. 400, at this moment 380, aktuálně 380. Příští přílež činí 400. 400 we have, máme 400, 420, máme 420. We have 420, we have 440. At this moment 420, aktuálně 420. Příští 440, at this moment 420, the next 440. Item 104, 420 at this moment, aktuálně 420. Giving a fair warning. 440, 440 máme, 460 máme, 460. 480, 480. At this moment 460. 480 will be the next one. It's a nerve-draining battle. 460 at this moment, 480 will be the next one, aktuálně 460. 480 příští příhoz. 460 it is. I will give a fair warning. And item number 104 sold for 460 euros, prodáno za 460 euro. Gratulujeme. Item number 105, peasant with pipe and jug, položka 105 začínající za 150 euro. Item 105 is starting at 150 euros. Item number 105, starting at 150 euros. Item 105, 150 euros is the starting price. Položka 105. Item 105. If there is no one, pokud nikdo není na položku 105, then we'll move on. Posuneme se na položku 106. Moving on to item number 106, peasant couple starting at 500 euros. 800. Máme 800 euro. So 800 we do have, thank you. 850 will be the next. 800 euro máme online příhoz. 850 činí příští. Aktuálně 800. At this moment 800 euros. 850 will be the next. We have 850, thank you. 900 will be the next. Aktuálně 850. Příští příhoz činí 900. 850 at this moment, 900 will be the next. 850. We have 900, thank you. We have 900, 950 will be the next. Máme 900, 950 bude příští. Item 106, 900 at this moment, 950 will be the next. 900 euros sitting still, giving a fair warning, and sold for 900 euros. Item number 107, portrait of an elegant man starting at 500 euros. Položka 107 začínající na 500 eurech. Položka 107, 500 euro počáteční cena. 500 euros is the starting price for item number 107. Item number 107, 500 euros is the starting price. Item 107. Item number 107. And if there is no one for item number 107, we are moving on to item number 108. Peasant girl with a rooster in a basket starting at 250 euros. Položka 108 začínající na 250 euro.
Máme 250 euro, máme 250, we have 250, 270 will be the next. Aktuálně máme 250, 270 bude příští. Aktuálně 250, 250 at this moment, máme 270, máme 270, 290 bude příští. 270 at this moment, 290 will be the next. 270 at this moment, 290, we have 290, máme 290, příští příhodčení 310. 290 at this moment, 310 will be the next, máme 310, we have 310, příští 330. Next 330, at this moment 310, next bid is 330. So 310 at this moment, aktuálně 310, příští příležitost 330. Položka číslo 108, dáváme varování a prodáno, sold za 310, za 310 euros. Gratulujeme. Item number 109, interior with family, starting at 250 euros. Položka 109, začínáme na 250 euro. Položka 109, 250 euros is the starting price. Item number 109, starting at 250 euros. Item number 109, 250. If there is no one for this item, we'll move on to item number 110. Položka 110, pár portrétů začínající na 250 euro. Item number 110, starting at 250 euros. 240, we have a low baller. So 240, okay. Čili příhoz 240, poprosím o ponížení, čili 240 vzhledem k úžasným zahraničním systémům. So 240 at this moment, thanks to foreign servers. Dobrá, čili pro přihazující 240 aktuálně, nejvyšší příhoz 260. Příští 260 we have, máme 260, tím pádem napraveno 280 bude příští. So at this moment 260 it is. 260 máme, 280, díky znovu funkčním systémům může být. So at this moment 260, it may be 280. 260 euro aktuálně, přišlo online, came online 260, and giving a fair warning, poslední varování, a prodáno za 260, sold 260. Item number 110, girl with a doll, starting at 400 euros. Položka 111, začínající na 400 euro. Do we have more than 400? No. So we'll give it to right hand side for this ones. Okay. So 400 euros came online, 420 will be the next. Aktuálně 400 euro, 420 bude příští příhoz. 420, thank you, máme 420. 440 will be the next. 440 bude činit příští příhoz. 440, 440 we have, 460 it will be. Máme 440, příští 460. 440 at this moment, 460 is the next bid. Item number 111, 440 sitting still. Last warning. A prodáno, sold for 440 euros. Item number 112, portrait of a child with an apple in his hand, starting at 100 euros. Položka 112 začínající na 100 euro. Položka 112 začínající na 100 euro. Item number 112, starting at 100 euros. Item number 112, 100 euros is the starting price. To speed things up, we are moving on to 113. Posouváme se na položku 113. Family portrait, starting at 100 euros. Položka 113 začínající 100 euro. Máme 100 euro, máme 100 euro. 100 euros we have, 110 will be the next bid. Máme 100 euro, příští příhoz činí 110. 100 euros at this moment, 110 will be the next bid. Item number 113, at 100 euros, položka 113 aktuálně na 100 eurech, 110 činí příští příhoz. A položka 113. Máme varování, giving a fair warning, prodáno za 100 euro. Gratulujeme. Item number 114, landscape, starting at 400 euros, položka 114, začínající na 400 euro. 400? 400 it is, 400 máme, 420 je příští příhoz.
So 400 euros at this moment, 420 will be the next bid. Aktuálně 400, 420 bude příští příhoz. 400 euros at this moment, 420 will be the next bid. 400 euros it is, 420 will be the next. Item 114, položka 114, 400 euro. And we'll mark it after the fair warning, varování, prodáno, sold for 400 euros. Item number 115, girls in traditional clothes, starting at 200 euros. Položka 115 začínající na 200 euro. Item number 115 is starting at 200 euros. Item 115. Item number 115, položka 115, 200 roční počáteční příhoz. 115, giving a warning. Just a warning. Just for your bidders to know that if they will not bid, we'll move on to another one. Pokud si nenajde, tak se přesouváme na položku 116. Item number 116, starting at 240 euros. Položka 116, začínáme na 250 euro. So 250 for item number 116. How are we on it? Položka 115, 116. Vyvolávací částka 250. Pokud se nikdo nenajde. If there is no one, we are moving on to item number 117. Diana's bath, starting at 250 euros. 240. 250, okay, so 250 was higher on the left-hand side that I heard for the first time. So 250, 250 máme. 270, 270 we have. 290 will be the next. I saw the hand, then it was withdrawn. So 270 at this moment, aktuálně 270. 290 to 90, thank you. 290 máme, 310 byl příští příhoz. 290 at this moment, 310 will be the next bid. Aktuálně 290, příští příhoz 310. 290 v tento moment. 290 at this moment, 310 will be the next. Giving a warning to the buyers on both platforms. And sold for 290 euros. Item number 118, mythological portrait, starting at 1,000 euros. 1,000 euros on the right hand side, thank you. Máme 1000 euro online příhoz, 1100 bude příští. So 1,000 euros we have at this moment, 1.1 will be the next. So 1,000 euros at this moment, 1.1 will be the next. We already exceeded the 2 hours promised mark, and not even in the half. So we'll move, spin things up, I guess. So giving a fair warning and sold for 1,000 euros. Item number 119, Naked Beauty in the Sunset, starting at 150. 160. 160. Máme 160. 170 bude příští příhoz. 160 this moment, 170, 170. 170 we have, 180, máme 180. Máme 180, 190 will be the next. 190 we have. 200. Yeah, it like outbid you, so 220 we have. 240, máme 240. 260, 260. 260 we have. So 280, máme 280. So we have 300. We have 300. Máme 300, bude mít 320. Aktuálně 300. 300 at this moment, 320 is the next. 300 v tento moment, 320 příští. 300 euros it is. 320 will be the next bid. Dáváme varování. And sold for 300 euros. Number 120, series of 4 paintings starting at 750 euros. Položka 120 začíná na 750 euro. Zase 4 obrazů. Položka 750, item number 120, starting at 750. Položka 120 začínající na 750 euro. So item number 120, 750 is the starting price, and if there is no one, we'll move on to item number 121. Monkey in captivity starting at 250 euros. I'm seeing hand, thank you. 240.
240 it is. So, okay, let's hope some live bidder will save us from this misery. So 240 aktuálně, 260 je příští příhoz. Aby nás to zachránilo od nevalidního příhozu. 240, yeah, we know. It's always with you. So 240, aktuálně máme 240 euro, 260 příští. So 240, we have 260 will be the next one. So 240 for monkey in captivity, item number 121. Giving a fair warning on the old foreign portals will market as sold for 240. A na českém portálu neprodáno za 240. Okay, good. So 122 item starting at 200 euros. We have 200 euros, thank you. Your voice was not heard in quite some time. So 200 euros we have online. Aktuálně 200 euro za položku 122. 220. Máme 220, 240 ve příští příhoz. So 220 at this moment, 240 will be the next bid. 122, that's exactly in the middle of the auction. So with this pace we are aiming for 4 hours. So item 122, 220 euros, giving a fair warning, and sold for 220 euros. Item number 123, still live with fruits and flowers in the goblet on table, starting at 250 on 250. 270 máme. 290 máme. 290, 310, 350, 370, 390, 430, 430, 430 euro aktuálně, omlouvám se, 450, 470, to pípání vás přeho omlouvám. 490 it is, 510 it is, 510 aktuálně, to pípání je až moc rychle. 510 it is at this moment. There were way too many beeps in the bill. 510 it is. Aktuálně 510, 560. To skočilo, 610 bude příští přílež. 560 at this moment. 610 will be the next bid. 560 aktuálně. 610 bude příští příhoz. 560 at this moment. 610, grazie. So 610 at this moment in the sales room. 660 will be the next bid. So 610 at this moment, aktuálně 610 v sále, 660 bude příští. 610 at this moment, 610 now, 660 it will be. 660, děkuji mnohokrát. 660, thank you. 710, máme 710, 760 bude příští. Aktuálně 710, 710 at this moment, 760 will be the next. So, are we going to accept it? Poprosím o snížení na 750, 750, 750 at this moment the highest bid. 750 máme, 800. 750 at this moment, it's corrected. 800 bude, 800 it will be. 750 momentálně. 800 will be the next bid. I'm someone who corrected it. 750 nejvyšší příhoz. 800, 800 bude příští. I'm giving a fair warning to the 750 bidder. And sold, prodáno za 750 euro. A mnohokrát se omlouvám, já jsem to nestíhal, moc se omlouvám. A právě, já bez pochyby s tím souhlasím zmateče, to 100% bylo. A opět je. Takže položka 124 začínající na výustech 50 euro. Item number 124 is starting usually at 250. So 310 euro. 310 at this moment. 310 momentálně. 330 bude příští příhoz. 310 aktuálně za položku 124. Opět 330 aktuálně. 350 aktuálně. 350 at this moment. 350 momentálně, 370 bude příští. 350 at this moment, 370 aktuálně, 370 at this moment, 390, 390 we have, máme 390, 410, 410, 430, 413, 430 máme, 430, 430 at this moment, 450, máme 450, we have 450, 470 it will be,
450 v tenhle moment, 470 příští příhoz, so 450 at this moment, 470 will be the next, 450 now, 470 it will be, 450, 470 bude, at this moment 450, 470 it will be, 450 za položku 124, dáváme varování a položka 124 prodána, sold za 450 euro. Gratulujeme. Item number 125, still life with bird, starting at 400 euros. I saw the right in first. 120. Well, 420 beat over there already as well. 440, that settled it. 440 aktuálně, just life bid. So 440 at this moment. 460, okay. Máme 460, 480 je příští příhoz. Máme 480, děkuju. 480 it is. 500 it will be. 480, 500, thank you. Máme 500, 550 bude příští. So 500 euros we have at this moment. 550 will be the next bid. Aktuálně máme 550. 550 we have. 560 je příští příhoz. 600, thank you. Máme 600. 650 bude příští příhoz. So 600 euros we have at this moment. 650 will be the next bid. 600 momentálně, 650 příští. 600 euros at this moment, 650 will be the next. 600 euros we have, 650 it will be, máme 600, 650 příští příhoz. Položka 125. Dáváme varování, giving a fair warning. And sold the 600 euros, prodáno za 600 euro. Item number 126, autumn landscape of a house starting at 150, položka 126 začínající na 150 eurech. 150, máme 150. 150 we have, 160 is the next bid. Položka 126 začíná na 150 eurech, máme příhoz. 160, we have 160, 170 will be the next. Máme 160, 170, we have 170, 170, thank you. The next bid is 180. 160, 170 at this moment, 180 will be the next. 180, we have 180, thank you. 190, we have 190, do we have 200? 190 at this moment, momentálně 190. 200 will be the next. So 190 we have, 200 will be the next bid. Sitting with Gabriel at this moment, correct? 190 it is. Giving a fair warning. Came on the warning, perfect. 200 it is. 220. 220 it is. 240. 240. We have 240, thank you. 240 it is. Máme 240, příští příhoz 260. So 240. We have 260, thank you. Máme 260. So 280. At this moment we have 260 euros. How about 280? So 260 it is. What about 280? 280. 280, we have 280. How about 300? 280 we have, máme 280. To byla voda. Příští příhoz činí 300 euro. Next bid will be 300 euros. So 280 it is. Sitting at Valentina, correct? With you? Correct? 280 still? 300 with Gabriel not? Nothing. So fair warning and sold for 280 euros to an online bidder. Item number 127 starting at 150 euros, položka 127 začínající na 150 euro. Položka 127, počáteční částka, starting price is 150 euros. With 150? Yes. Thank you, with 150 máme 150, příští příhoz činí 160, with 150. Next bid will be 160. So item number 127, 150 it is. 127 will be the next, so 150 at this moment. 150, giving warning, and sold for 150. Item number 128, Lafi Kosek, starting at 50 euros, položka 128 začínající na 50 euro. Item number 128.
Item number 128 starting at 50 euros. We are giving a fair warning. And moving on to item 129. Marino with child starting at 150 euros, položka 129 začínající na 150 eurech. Item number 129 is starting at 150 euros. Item number 129, 150 is the starting price. Giving a warning. And moving on to item number 130. Item number 130 painting starting at 150 euros. Položka 130 začínající na 150 eurech. 180 with above or below? Máme pod 180. Dobrá, čili příhoz 180, 180 at this moment, 180 z jiného online portálu a 190 bude příští příhoz. So 180 at this moment, 190 will be the next bid. 190, thank you. It was in the sales room, thank you. 200 will be the next. So at this moment, 190 euros. 200 euros, thank you. 220 will be the next. Aktuálně 200 euro, 220 bude příští. 220, thank you. 220 aktuálně, 240 příští. 220 at this moment, 240 it will be. We have 240, thank you. How about 260? So 240 at this moment. 260. So item number 130 at this moment, 260, thank you. 260 aktuálně, co 280? 280, máme 280. We have 280, how about 300? Item number 130, 280 euros is the starting price. Item 280, 300 euros. That's what will be the next bid. So 280, we have 300 euros, thank you. Máme 300. 320 je příští příhoz. 320 will be the next. We have 320, thank you. 340 will be the next. Máme 320, 340 bude příští příhoz. 320 at this moment. 340 will be the next. So item 1, we have 340, thank you. 360 will be the next. Aktuálně 360, máme 360. 380 příští příhoz, next bid 380. So 360 at this moment, 380 it will be. 360 it is. Máme 360. I am giving a fair warning. And item 130 sold for 360 euros. Item 131, Jesus and the Emmaus, the spice, starting at 100 euros. 100 euros, máme 100 euro příhoz. Příští příhoz na položku 131 čení 110 euro. At this moment we have 100 euros at the item 131, next bid 110. So 100 euros for the item 131. 100 euros sitting still, giving a fair warning. And item 131 sold for 100 euros. Item 132, Madonna and Child, starting at 750 euros. Položka 132 začínající na 750. 750? Yes. 750 máme 750. 800 euro činí příští příhoz. Položka 132, 750 aktuálně, 800 činí příští. At this moment, 750 euros at the item 132, 800 will be the next bid. So again, I will issue a new fair warning that we will be selling this one soon. If there is no one, then sold for 750. Item 133, 150 euros is the starting price. We have a bidder, 150, thank you. Máme 150, 160 euro je příští příhoz. 150 at this moment, 160 will be the next bid. Aktuálně 150 euro, 160 euro je příští příhoz. 150 it is. 160 will be the next. 150 it is. Máme 150, 160 je příští. If there's no one there, tady vyrovnání, fair warning at the end a prodáno za 150. Gratulujeme. Item number 134, starting at 50 euros, položka 134 začínající na 50 eurech. Opět zde mám kupujícího, čili přihazuji na 50, I'm bidding to 50 euros. At the absentee bid, 55 will be the next. Já přihazuji na 50, příští příhoz tedy činí 55 euro.
Aktuálně 50. With 55? With 55, I'm 60. Já jsem 60, we have 65. 61. 65 we have. No. I'm 60, yeah. I have 60. Okay, perfect then. So 65 it is, but I'm bidding to 70. 70 to me. So 75 will be the next bid. Aktuálně na 70 eurech. 750 bude příští. So 70 sitting with me. 75? Lovely. I'm bidding to 80. Přihazejí na 80, 850 bude příští. 85 will be the next. I'm sitting at 80. 85 the next bid. Položka 134. 80 euro. Aktuální příhoz se mnou, příští příhoz činí 85. Next bid 85. Looking at you. Fair warning. And sold for 8 euros to my bidder. All good? Yes, the people is beating after that you telling this, so this is from So, item number 135, two paintings of ocean chips starting at 50 euros. Položka 135 začínající na 50 eurech. Máme 50 euro příhoz. We have 50 euros. Next bid 55. Máme 50 euro, příští příhoz činí 55 euro. So, should I count down to make it more clear? Položka 135, aktuálně 50 euro. Nejvyšší příhoz. Příští činí 55. 50 euros at this moment. So let's do it going once, going twice, and sold for 50 euros. Prodáno za 50 euro. Gratulujeme. Položka 136 začínající na 150 euro. Za peonie. Item number 136, starting at 150. 150 we have. Máme 150. Příští příhoz činí 160. So 150 at this moment. 160 will be the next bid. So 150 it is, 160 will be the next. 150 máme, 160 bude příští. So 150 at this moment, 160 will be the next one. Položka 150. Okay, and I guess we are going to again count down once, twice, sold for 150. Was it for the last one or for the new one? For the next one. For this one, okay, got it. So, item number 137, starting at 500 euros. And I heard a beep, so I'm gonna ask, how much? 550. 550. And we have? Máme 600 euro. 600 euros over there. Máme 600 euro na live bid, 650 roční příští příhoz. 600 euros it is at this moment. 650. 650 it is. Máme 650. So 700. Aktuálně 650. 700. Máme 700. 700 we have, 750 will be the next bid. 700 máme, 750 činí příští příhoz. So 700 euros at this moment, 750 will be the next. 750 was there first. Máme 750, 800 roční příští příhoz. So 750, 800, thank you. Máme 800 euro, 850 je příští. So 800 euros at this moment, 850 will be the next. Item 137, 800 euros. Položka 137, 800 euro. Issuing a fair warning and sold for 800 euros. Item number 138, after composition starting at 100 euros. Tam jsem viděl ruku první, omlouvám se. 100 euros? 170. OK, got it. Poprosím úpravu na 170, jde portálu, 170 aktuálně nejvyšší příhoz, 180 bude příští. So 170 at this moment, 180 will be the next. 180, máme 180, děkuju. 180 we have 190. Máme 190? 190 máme, co 200? Aktuálně 190, 200 máme. We have 200, how about 220? Máme 200 euro, 220 příští příhoz. 200 euros at this moment, 220 will be the next. 200 euros we have, máme 200. 200 se příštím. Issuing a warning. A prodáno za 200 euro. Gratulujeme.
Item 139, 14 modern paintings in total, starting at 500 euros. Položka 139, začínající na 500 eurech za 14 obrazů. Item 139, starting at 500 euros. Item 139, 500 euros is the starting price. Položka 139, začínáme na 500. Abychom to trochu uspíšili. Pokud zde nikdo není, if there is no one, then item number 139 is not sold, and we're moving on to item number 140. Companion interior starting at 200 euros. Položka 140 začínající na 200 euro. Čili 140, položka 200 euro, vyvolávací cena. Item 140, starting price is 200 euros. Item 140, 200 euros is the starting price. And if there is no one, we'll move on to item 141. Položka 141, začínající na 350 eurech. Item 141, starting at 350 euros. Máme 350, máme 350, we have 350, příští příděl 370, next bit 370. Aktuálně 350, at this moment 350, next bit 370. Příští příděl 370, momentálně 350. Položka 141, nejvyšší příhoz 350 euro. A položku 370, máme 370. 370 we have, 390 will be the next bit. 390 je příští příhoz. Aktuálně 370, 390 je příští. 370 máme, 370 we have, 390 is the next bit. Giving a fair warning, dáváme varování. And sold for 370 euros. Item number 142, starting at 350 euros, položka 142, začínající na 350 euro. Item 142 is starting at 350 euros. Item 142, 350 is the starting price. So item 142, if there is no one, moving on to 143. Jesus on a cross starting at 400 euros, 143, položka 143, začínající na 400 euro. This one is actually looking down on our kitchen table. So, položka 143, item number 143, 400 euros, that is a starting price. Do we have a bidder for item number 143? And if there is no one, moving on to item number 144, two small icons starting at 100 euros. So item number 144 for these two small icons, 100 euros is the starting price. 144. And if there is no one, moving on to 145. Textile starting at 150 with 150. Máme 150, 150 we have, 160 will be the next. 160 we have, thank you. 170 will be the next. Máme aktuálně 160, 170, 170, 170. Máme 170. 180, we have 180, máme 180. How about 190? 190, máme 190. 190. 200, thank you. Máme 200. 200 we have, 220 will be the next. 220 we have, thank you. Máme 220. 240 we have. With Valentina. Yeah, I'm sorry for that. I didn't know if you forgot. 260. Again, that solved the problem. So 260 it is. 280. Okay, thank you. So we have 280. Máme 280. 300. Máme 300. 320. We have 320. Máme 320. At this moment 320. 340. Thank you. Máme 340. So 340 it is. How about 360? We have 360, thank you. 380. 380, thank you. How about 400? So 380 at this moment, 400 will be the next. So 380, sitting still. 400. And we have 400, thank you. How about 420? So 400 euros at this moment. Aktuálně 400 euro. 420, do we have 420? 400 for the item 145, giving a fair warning. 420, thank you. Máme 420.
440 je příští příhoz. 440 will be the next. At this moment, 420 euros. Item 145, 420 it is. Giving a second warning. Once, twice, sold for 420. Item 146, starting at 1,500 euros. I saw hand over there. 1,900. 1,900, 1900 euro. Poprosím opravu, 1,900 it is. 2,000 euros will be the next. 2,000, thank you. We have 2,000, so 2,100. 2,1, thank you. Máme 2,000. 2,2. Máme 2,200. 2,2 it is. 2,3 will be. 2,2 it is. 2,3 will be. 2,3, thank you. We have 2,3. How about 2,4? Máme 2,300. 2,400 příští příhoz. 2,3 it is. 2,4 will be. 2,3 it is. Sitting still. Stále 2,300. 2,4 will be the next bit. And we are going once, twice, sold for 2,300 euros. Já jsem přehlédnul, mnohokrát se omlouvám. Máme se vrátit zpátky? We can do that. I guess that you were, už jste tam byli, když jsem začal počítat, že ano? So we can go back. Můžete se vrátit, pokud chcete. To je moje chyba. Máme se vrátit? Poprosím, so I'll ask you to rewind it back. Bylo to 2,3. Gabi, what was your highest bidder, please? 2,3 byl nejvyšší. 2,3 to bylo, čili 2,4? OK, 2,4 tady v sále. Za pochybení se mluváme, we are sorry for the complications. 1,900, I have to begin on OK, at this moment we are at 2,4 thousand. 2,4 at this moment in the sales room. Aktuálně 2,400 euro. OK, corrected, all good? 2,5, OK, máme 2,5. 2,5. How big it is? Approximately? Okay, so we'll just ask you for a minute, no problem at all, nic se neděje. 2,500 is with me. Absolutely got it. We will just need to double check the size and ověříme velikost. 2,6? 2,600, právě 2,6 thousand it is in the sales room. 2,600 aktuálně. 2,6 it is. 2,7 máme 2,700. 2,8 máme 2,8. We have 2,8. How about 2,9? We have 2,8. Máme 2,8. How about 2,9? 2,800. So going once, twice, prodáno za 2,800. Děkuju. Item 147, starting at 2,000 euros, pobočka 147, kříž začínající na 2,000 euro. Item 147, starting at 2,000 euros. That was quite a bit of drama. So, item 147, 2,000 euros is the starting price. 147, 2,000 euros starting price. And if there is no one, we are issuing a fair warning. Moving on to item number 148. Item number 148, starting at 9. 49. I do have, 148. 149, got it, my fault. No, 147, 148. We have a fund video, and now we have 149. Okay, got it, 149, sure thing. And the bid is? 750, I guess. And 750 as well. So 750, 750 už bylo, čili 800 bude další příhoz. So 750 it is. 750 it is. 800 will be, aktuální 750. 800, thank you, máme 800. 800 we have, 850 will be the next bid. So 800 euros, 850, thank you. 850 přišlo rychleji, 900 euro tady činí příští příhoz. Aktuálně 850, máme 900, we have 900, máme 900, příští 9,5. 900 aktuálně, 900 at this moment, 9.5. Máme 950, thank you, we have 950. Máme 950, 1000, máme 1000. We have 1000, how about 1.1?
Aktuálně 1000 euro, máme 1100. 1000 at this moment, do we have someone at 1.1000? 1.1. 1000 at this moment, giving a fair warning. Položka 149, po varování prodána za 1000 euro. Položka 150, item 150, starting at 750 as well. So item number 150, 750 euros is the starting price. Item number 150, 750 is the starting price. Položka 150, stačí částka 750. We will wait, and if there is no one, we're moving on to 151. Item number 151, St. Jerome starting at 5,000 euros. Položka 151 začínající na 5000 euro for this statue. Item number 151 starting at 5,000 euros. Položka 151, začínáme na 5000. Koukám zleva doprava, looking from left to right. Issuing a warning. No one. Moving on to item number 152. Holy Apostle Peter from around 1,500, starting at 1,500. Thank you, I see a bit. So 1,500 euros it is. 1.6 will be the next. Máme příhost na 1,5, 1,6, 1.6, thank you. Máme 1,6, co 1,7. Máme 1600, příští příhost činí 1700. 1.6 at this moment, 1.7 will be the next bit. 1.6 at this moment, 1.7 will be the next. 1.7, thank you. Máme 1700, 1800 činí příhoz příští. 1700 aktuálně, 1.7 thousand for the item 152. Giving a fair warning, going once, twice, and sold for 1.7 thousand euros. Item number 153, starting at 2,000 euros, 2,000. We have 2,000 euros, za položku 153 máme příhoz na 2,000 euro, 2,100 tím pádem činí příští příhoz. So 2,000 at this moment, 2.1 will be the next bit. 2,000 at this moment, 2.1 will be the next. Položka 2.1, thank you, máme 2.1, příští činí 2,200, aktuálně 2,100. At this moment 2.1 thousand, 2.2 will be the next bit. Item number 153, fair warning, going once, twice, and sold, prodáno. I'll just quickly change. So, item number 154, položka 154, začínající a 75. Viděl jsem vás první. Kolik? 120? 120, Gabi? Okay. So 120 it is at this moment. Položka 154, nejvyšší příhoz aktuálně 120 euro. Příští příhoz tady 130. At this moment 120 came online from LiveBit. 120 it is, 130 will be the next one. 120 it is. For the item number 154. 120 aktuálně. 130 byl příští příhoz. Fair warning. Poprvé, po druhé. Prodáno. Gratulujeme. Item number 155, Venus with Dolphin, starting at 1,000 euros. Položka 155 začínající na 1000 eurech. Položka. Máme 1000 euro? 1000 euro máme, 1,000 euros we have. How about 1.1? 1,000 euros at this moment, máme 1000 euro, příští příhoz činí 1100. Položka 155. Item number 155, 1,000 euros is the bid at this moment. 155, 1,000 euros, fair warning. Poprvé, po druhé, prodáno za 1000. Gratulujeme. Item number 156, starting at 750 euros. Položka 156, svícny začínající na 750 eurech. Položka 156, 156, 750 euros is the starting price. And item number 156, if there is no one, fair warning. Moving on to item number 157, St. Sebastian, starting at 750 euros, pobočka 157, začínající na 750, viděl jsem ruku první, I saw your hand first.
750, 750 aktuálně, 800 euro bude příští. 750 it is at this moment. 800, máme 800. Máme 800, 850 je příští. At this moment 800. 850, thank you, máme 850, 900 bude příští. 850 we have at this moment. 900, thank you, we have 900, máme 900. 950 je příští příští. 950, máme 950, 1000, 1000. 950 it is, 1000 with 1000, máme 1000. 11 with 11, 12 is the next. 1100 aktuálně, 1200 příští příhoz, 12, máme 1200, 1300 je příští příhoz. Aktuálně 1200, at this moment, 13 it is, 14 it will be, 1400 it will be. Aktuálně 300, příští příhoz 1400, 13 at this moment, 1.4 it will be. So apparently it goes to the online bidder, sold for 1,300, congrats on that. Item number 158, starting at 250 euros, another winged anglehead, starting at 250 euros for the item 158. So item number 158, starting at 250, and item number 158, if there is no one, we'll move on to item number 159. Niccolo Paganini violin, starting at 750 euros, položka 159, začínající na 750 euro. So item number 159, starting at 750 euros. Item 159, again looking from left to right. And item 159, if there is no one, moving on to 160. Item 160, starting at 250 euros, položka 160, začínáme na 250 euro. Item 160, 250 euros is the starting price, 160, and if there is no one, moving on to 161. Starting at 350 euros, položka 161, začínáme na 350, máme 350. There. Good? Perfetto. So item number 161, položka 161, aktuální příhoz 350, příští příhoz teď činí 370. At this moment 350 came online, the next bit will be 370. So item number 161, 350 euros at this moment, 370 will be the next bit. Looking from left to right, going once, twice, got it, thank you, 370 it is, how about 390? Máme 370, 310 je příští příhoz. Máme 390, thank you. Děkujeme. 400 je příští, 410 will be the next. So 390 at this moment, momentálně 390. 410 bude příští příhoz. 390 it is, 410 it will be. 390 it is. Máme 390. Poprvé, twice, podruhé a prodáno za 390. Gratulujeme. Switching in between the languages is not that easy. Item number 162, starting at 400 euros. Položka 160 začínáme na 400, vidím 400, děkuju, 400, 420 je příští. 400 we have, 420 it will be. So item number 162, 400 euros it is at this moment, 422 it will be. Item 162, at this moment at 400 euros, aktuálně 400 euro. Item 162, and going once, twice, prodáno. Gratulujeme. Item 163, wooden sculptures, 150 euros. OK, položka 163, 150 euro, and 160 you? OK, so 160 it is, aktuálně 160, 170 bude příští příhoz. 170, thank you, with 170. There was 70 as well? 180, OK, 180 aktuálně, 190, thank you. Next bit is 200. Aktuálně 190 euro. 190 at this moment, 200 it will be. So 190, 200, thank you. Máme 200. 220, thank you. We have 220. 240 will be the next bit. Aktuálně máme 220 euro, příští příhoz bude činit 240. 220 at this moment, 240 it will be. 220, 240, thank you. We have 240 euros. 260, we have 260, thank you. 280 will be the next.
Aktuálně máme 260, příští činí 280. 280, thank you. Máme 280, 300, we have 300, thank you. 300, 320, thank you. So 320 it is, 340 it will be. 340, thank you, we have 340, 360. So 360, thank you. 380, we have 380. 380 it is, sits at 380. Going once, twice, sold for 380. Item 164, pair of small release starting at 100 euros, položka 164 začínající na 100 eurech. 100 euros, we have 100 euros, next bid 110, aktuálně 100 euro, příští příhoz činí 110. Položka 164, 110, thank you. We have 110, 120 will be the next. At this moment 110 euros, the next bid will be 120. It's 110 in the sales room, 120 will be the next. Giving a fair warning. And item 164 going once, twice, sold. 165, starting at 750 euros, item 165, položka 165, se začínající na 750 euro. So item number 165, starting at 750, item 165. 165, if there is no one, we'll move on to item number 166. Item number 166, starting at 400 euros, položka 166, začínající na 400, 400 euro máme, děkujeme, 400 we have, 420 will be the next, 420, máme 420, děkujeme, příští příhoz je 440. Aktuálně 420, příští příhoz činí 440 euro. 420, máme 440, we have 440, 460, máme 460, 480 bude příští, we have 460, 480 will be the next. Máme 480, příští příhoz 500, máme 500, příští příhoz 550, aktuálně 500. 500 euros at this moment, 550 it will be. Aktuálně 500 euro, 550, thank you, máme 550, máme 600, 600 euros. 650 will be the next, máme 600, 650 činí příští příhoz. So 600 euros at this moment, online, 650 will be the next. 650, thank you. 650 it is, 700. Item, so 650 it is in the sales room, 700 euros. Item number 166, once, 700 it is, thank you. 750 will be the next. 700 euros at this moment came online, 750 it will be. Item 166, aktuálně 700 euro, 750 je příští příhoz, 700 euros at this moment, 750 will be the next bid. And item number 166 is going once, twice, and sold for 700 euros to an online bidder. Gratulujeme. Položka 167 začínající na 400 euro, item number 167 starting at 400 euros, and with 400 euros online, thank you, 420 will be the next bid. Položka 162 začínající na 400, máme bid na 400, příští příhoz tady činí 420 euro. Highest bid at this moment sitting at 400 euros, the next bid will be 420 euros. 400 euros it is, 420 it will be. Item 167, item 167, 400 euros, going once, twice, and sold. Item number 168, položka 168 začínající na 750 euro, 750 euros is the starting price. As said, again, I do have an absentee bidder over here, so I'm bidding at 750. Čili já přehozuji na 750. 750 is my bid, so 800 will be the next. 750 with me at this moment. We have 800 with you, got it? We have 850 with me. 900 euros. If there will be a bidder, of course. But 850 at this moment with me. 900 euros is the next bid. We have 900, thank you. 950 is with me. 950 with me, 1000 is the next bid. 950 with me. 250 aktuálně u mě, 1000 eur je příští příhoz. Item number 189. At this moment at 950. Going once, twice, and sold to my bidder.
Item 169, starting at 150 euros, položka 169, začínající na 150 euro. Item 169, starting at 150 euros. Item number 169, položka 169. 150, we have 150 online, thank you. Máme 150, příští příhoz činí 160. Aktuálně 150, příští příhoz tedy činí 160. 160 máme, děkuji mnohokrát. Máme 160, příští je 170. At this moment 160 euros, the next bid will be 170. Aktuálně tedy v sále 160 euro, příští příhoz činí 170. Item number 169. We are going once. Po druhé, twice. 70. 170? Yep. Also 70. I heard it there earlier. I thought already 70. So 170 aktuálně, 180 je příští příhoz. 180 máme, děkuji mnohokrát. We have 180. 190 will be the next. 190, thank you. Máme 190. 200 roční příští příhoz. Máme 200. Tím pádem 200 zase příští. 200 we have, 220 it will be. 200 euros at this moment, aktuálně 200 euro. 220 is the next. 220 je příští příhoz. A položka 169, opět začínáme odpočet. Po druhé, a po prvé, na po druhé a po třetí. Prodáno za 200 euro. Gratulujeme. Item number 170, starting at 500 euros, položka 170, začínající na 500 euro. Item 170, with a starting price of 500 euros. Item number 170. A small break? I'm okay, I will just stretch my legs underneath. 10 minutes break then. It is okay. I think that we all are starting to get a bit tired, so we should get it done as soon as possible. Are we all good? Yep. Okay, good. So, no bids just yet, so item number 170, closed for bidding. Moving on to item number 171, starting at 1,500 euros. And we have a bid over there at 1,500, thank you. So 1.6 will be the next bid. 1.5 it is. Máme 1500. Příští příhoz tady činí 1600, 1.6. Máme 1600, 1.6 it is. 1.7 will be the next. Máme 1600 euro. Příští tady činí 1700. 1.7, thank you. Máme 1700. 1.7 it is. 1.8 will be the next. 1.7 it is. 1.8 will be the next. Položka 181, aktuálně s příhozenějším. Děkuji, máme 1800. 1900 tady činí příští. So 1.8 we have, 1.9 it will be. Item number 171 with today's price at 1,800. Next bid will be 1.9. And we are going 1.9, thank you. We have 1.9 over there. 2,000 will be, máme 1900. Příští příhoz činí 2000. Položka 181, aktuálně za 1900 euro. 1,900 at this moment. The next bid will be 2,000. And item 171 is going once. So we have 2,000 euros, thank you. 2,000 it is, 2,2. We have 2,1, thank you. 2,100 we have. 2.2 will be the next. Aktuálně 2100 euro. Příští příhoz tady 2200 euro. Item 171, položka 181, aktuálně za 2100, máme 2200, příští tady 2300. So 2.2 at this moment, 2.3 will be the next, we have 2.3, thank you. How about 2.4? 2.3 it is, aktuálně 2300, 24 bude příští příhoz. 2300 aktuálně, 2400 bude příští, položka 171, s příhozem 2.3, příští 2.4, to je poprvé, po druhé a prodáno za 2300 euro. Item 172, starting at 150 euros. Show your hand. 950. 950. Yes. Okay. Item number 172, položka 182, úprava na 950 euro, příští příhoz tedy 1000. Item 172, 950 at this moment. 1,000, we have 1,000, thank you. 1.1 will be the next bid. 1.1, thank you. Máme 1100, 1200 bude příští příhoz.
1,100 at this moment. 1.2 will be the next bid. 1.2, thank you. We have 1.2. 1.3, we have 1.3, thank you. 1.4. Aktuálně 9,300. 1,400 bude příští příhoz. 1.3 at this moment. 1.4 will be the next. 1.4. 1.4, thank you. Máme 1.5. Máme 1,500. 1,600 bude příští. 1.5 at this moment. 1.6 is the next bid. 1.5 it is. 1.6 it will be. 1.5 it is. Jen si protahujte ruku, že ano. So 1.5 it is. And we are going once, twice, and sold for 1,500. Item 173 starting at 150 euros. How much? 150. I was expecting some large number again. So item 173, 150 euros online. 160 will be the next bid. 160, thank you. Máme 160, 180 bude příští. 160 we have at this moment. 170 it will be. Aktuálně 160 euro, příští příhoz činí 170. 160 it is. 170 it will be. 160 for the item 173. And item 173 it's going once, twice, and sold for 160. Item 174, female nude starting at 150. 60. 60. So 160 euros came online. 170 will be the next bid. 170, thank you. Heard Gabriel soon. Gabi. Položka 180, thank you. Položka 184 aktuálně na 180 eurech. Příští příhoz tedy činí 190. 190, thank you. We have 190, next bid will be 200. We have 200, thank you. Next bid will be 220. We have 220, thank you. The next bid will be 240. 240. We have 240, thank you. How about 260? Aktuálně 260, děkuju. 280, it is, thank you. 300? 300 it is. Máme 300? 320. Máme 320, děkuju. 320 it is. How about 340? So 340, okay, thank you. 340 it is. 360, thank you. 360 it is. How about 380? Item 174 at this moment sitting at 174. Oh, 360 euros. Next bid 380. A položka 184. Poprvé, once, twice, and sold for 360 euros. Item number 175 starting again at 150 euros. 150 euros. We have 150, thank you. 160 will be the next bid. Položka 175, aktuální nejvyšší příhoz 150, další příhoz činí 160 euro. Item 175 at this moment at 1,500. Thank you. 160 we have. 170 will be the next. 160 at this moment in the sales room. 170 will be the next bid. Aktuálně 160, příští příhoz činí 170. Položka 175. Item number 175 at this moment at 160. Fair warning. It's going once, twice, and sold for 160 euros. Item 176. 4,000 euros is the starting price. Who was first? Me too, I have 4,000. Okay, let's go there. Heard it first. Okay, so even though it was 4,000, we have 4,250, thank you. Čili máme 4250, příští přího 4,5, 4,5 máme, děkujeme. Příští tady 4750, so 4,5 at this moment. Understood, thank you. So we have 4.75, we have 5,000, máme 5,000, děkujeme. 5,5 je příští příhoz. At this moment 5,000 makes 5,5, we have 5,5, máme 5,5. Příští příhoz činí 6,000. 5,5 tisíce máme aktuálně. We have 6,000, thank you. New player, mám 6,5, děkuji. We have a 6,5. Next bid will be 7. We have 6,5, we have 7, thank you. Máme 7,000, příští příhoz 7,5 tisíce. Máme 7,5, děkujeme mnohokrát. Next will be 8. We have 7,5 at this moment. Next bid will be 8,000. 7,5 it is.
8 is the next bid. Aktuálně 8. We have 8,000 euros, thank you. Máme 8,000, příští příhoz 8,5. Máme 8,5, děkuju. 9,000 stační příští, 8,5. 8.5 it is. 9,000 will be the next. 8.5 it is. Sitting still. 9,000 is the next bid. Item number 176. Položka 186 za 8,5 tisíce. 9,000, okay. Just want to start the countdown. 9,000. 9,5, děkujeme mnohokrát, 9,5 to máme. 10 000 euro bude příští příhoz. 9.5 it is, 10,000 euros will be the next bid. 9.5 it is. 10,000 euros will be the next bid. 9.5 it is. Issuing a fair warning. And it's going once, twice, a prodáno za 9,5 tisíce euro. Gratulujeme. Item 177, starting at 3,000 euros. Položka 187 začíná na 3,000 eurech. 3.8? 3.8 thousand euros online. I'll ask you to adjust it. 3.8, aktuálně 3,800 euro za položku 187. 4,000 euro bude tedy příští příhoz. Máme 40 euro, děkujeme mnohokrát. We have 4,000. 4,250 will be the next bid. So 4,000 euros at this moment. Aktuálně 4,000 euro. 4,250. We have 4,250. Thank you. 4.5 will be the next. Aktuálně 4,250 euro. 4,5 máme 4,5. Děkuji mnohokrát. We have 4.5. 4.75 it will be. Aktuálně 4,5 tisíce. Příští příhoz tedy činí 4,750 euro. At this moment, 4,500 it is. 4.75 it will be. Item number 177 is going once, twice. Here. Understood. Did not finish it. Once 4,750 it is online. Máme 5,000 máme. We have 5,000. 5,000 it is. Now the ball is on your side and the bid is 5.5. We have 5.5? Okay, got it. We have 5.5. Máme 5,5 tisíce. Příští příhoz tedy činí 6 tisíc. Aktuálně 5,5. Příští příhoz činí 6. 5.5 at this moment, 6,000 it will be. Máme 6 tisíc. Děkuji mnohokrát. We have 6,000, 6.5 will be the next bid. 6 tisíc aktuálně, 6,5 příští příhoz. 6,000 at this moment, 6.5 will be the next one. 6 tisíc máme. Warning. And going once, twice, sold. Prodáno za 6 tisíc euro. Gratulujeme. Item 178, Move the Child, starting at 3,000 euros. Položka 188, začínáme na 3 tisících euro. Item 178, starting at 3,000 euros. For the statue of Mary with the child. Item 178, with the starting price of 3,000 euros. And if there is no one, then we will move on to item number 179. Item 179, also starting at 3,000 euros, položka 189, začíná tež na 3,000 euro. We have 3,000 euros, thank you. Máme 30 euro, 3200 činí příští příhoz. Aktuálně máme 3200 euro, 3000 online, 3200 činí příští příhoz. At this moment 3000, 3.2 will be the next bid. I see that we all are getting retired in here. So 3,000 euros it is at this moment. Aktuálně 3000. 3.2. We have 3.2 thousand, thank you. 3.4 will be the next. Aktuálně 32 tisíce, příští příhoz tedy činí 3,4. 3.2 at this moment, 3.4 will be the next. For the item 179. A položka 189, item 179. It's going once, twice, and sold for 3,200 euros. Item 180 starting at 300 euros, položka 180, začínající na 300 eurech. Item 180 starting at 300 euros, položka 180, začínající na 300. And if there is no one, we'll move on to item number 181, starting at 150 for the free cups.
Položka 181 začínající na 150 eurech. Item 181 starting at 150 euros. Item 181, and if there is no one that want to miss any chances, we will move on to item number 182, starting at 1000 euros. Položka 182, začínající na 1000 eurech. Položka 182 s počáteční částkou 1000 euro. Tak, čili položka 182, pokud zde nikdo není, tak se přesouváme na položku 183. We're moving on to item number 183. Again, a clock starting at 500 euros this time. Položka 183 začínající tentokrát na 500 eurech. So item number 183, starting at 500 euros. And we will try to speed things up a bit. And if there is no one, we'll move on to item number 184, starting at 50 euros. 110, sorry. 110 it is. Okay, 110 it is. 110 euro je aktuálně nejvyšší příhoz. 120. 120 online. Okay. 130. 130. 140. Máme 140. 150. Máme 150. We have 160. We have 160. Máme 160. 180. Máme 170. 180. Máme 180. 190. Máme 190. Máme 200. Máme 200, máme 220, máme 220, máme 240, máme 240, máme 260, máme 260, máme 280, máme 280, máme 300, máme 300, máme 320. Okay, it stopped there. And I thought that my tank is actually getting on fire. Takže položka 184, aktuálně příhoz nejvyšší 300 euro. Item 184, at this moment 300 euros. And it is going once, twice a prodáno za 300 euro. Item 185, starting at 500 euros. For these leg lamps, položka 185 začínající na 500 euro. Item 185, starting at 500 euros. Item 185, looking from right to left, left to right, no one. Moving on to 186. Walking stick, starting at 150. 150 we have, máme 150. Příští příhoz činí 160. 150 we have at this moment. 160 will be the next. Máme 160, děkuju. We have 160, 170 will be the next. Máme 160, 170 je příští příhoz. Máme 160, 170 je příští. We have 160, 170 will be the next. 160 it is. And it's going once, twice a prodáno za 160 euro. Gratulujeme. Item 187, starting also at 150 euros. Walking cane with dog face, starting at 150. 150, máme 150. 150 we have, 160 will be the next bit. 150 it is, 160 will be the next. Položka 187 aktuálně 150 euro, 160 bude příští příhoz. Item 187, 150, currently 160, the next bit. And we are going once, twice, and sold for 150. Item 188, another walking stick starting at 150 euros. See you, 150, thank you. 160, 160 máme, with 160. 170, with 170 máme 170, máme 180. 170 aktuálně, příští příhoz 180, at this moment 170, 180. At this moment still 170, 180 is the next bit. 170 aktuálně, 180 euro je příští příhoz. 180, with 180, máme 180, so 190. At this moment we have 180. The next bit is 190. Máme 190, we have 190. 200 is the next bit. 188, 190 euros at this moment. 200 euros will be the next bit. 110 aktuálně, 200 euro příští příhoz. A jdeme poprvé, po druhé a prodáno za 190 euro. Item 188, 189, starting at 150 euros. Máme 150, děkuji mnohokrát. We have 150 on the left hand side.
160, máme 160, máme 160, máme 170, 170, understood, thank you. With 170, how about 180? With 180, thank you. With 180, how about 190? Máme 180, 190, thank you, máme 190, 200 příští. 190 at this moment, 200 euros will be the next bit. 190 it is, 200 will be the next. 110 euro aktuálně, 200 euro příští příhoz. And we're going once, twice, and sold for 190 euros. All good? So, item number 190, starting at 150 euros, starting 150? Okay, 150 it is. 160 will be the next bit. 160, thank you. 160 it is. 170 will be the next. Aktuálně máme 160 euro, 180 je příhoz příští. 160 it is, 170 it will be. At this moment 160, 170 will be the next. Položka 190. We're going once, twice, and sold for 160. 191. So starting at 150 euros, 150. With 150. Mám 150. 160 je příští příhoz. 150 with 160. Thank you. With 160, how about 170? With 170, how about 180? So at this moment, we have 180, thank you. How about 190? With 190, lovely, thank you. How about 200? We have 200, thank you. How about 220? Aktuální příhoz 200 euro, příští příhoz činí 220 euro. 220, thank you. We have, how about 240? Momentálně 220 euro. 240, děkujeme mnohokrát, 240, příští příhoz 260, so 280. How about 280? 260 it is, 280, thank you. 280 it is. 300 will be the next. We have 300, thank you. 320 will be the next. 300 aktuálně, 320 bude příští. 320, thank you. Máme 320. 340 je příští příhoz. So 320 it is, 340 will be. So 320 it is, 340 will be. 340? We have 340, thank you. 360. 340 it is, 360 will be. 340 is, 360 will be. Item number 141 is going once, twice, and sold 340 euros. Item number 192 with a starting price of 100 euros. Položka 192, počátní částka činí 100 euro. Koukám zleva doprava. Čili položka 192, if there is no one, we'll move on to item number 193. I will just quickly sip water. $55. Okay, so item number 193. Pauzičku? Jasně, vyhlásíme 5 minut. So we are announcing another 5 minutes break. Poprosíme 5 minut pauzu a za 5 minut budeme zpět. Pauza konečně skončila. The break is already back. And we are back online again with the lot 193. Možná já se mluvám, ale já to nevidím. Tady vstoupit? Děkuji mnohokrát. Skvěle. So 193 starting at 50 euros. And we have 55 euros for the lot 193. So 55 euros it is at this moment. 55 aktuálně, 60 euro bude příští příhoz. So item number 193, 55 euros is the starting bid. 60 euros will be the next one. 60, thank you. We have 60 euros. So 60 euros for lot number 193. We have 65, thank you. How about 70? 65 still, stále 65. Příští příhoz 70 euro. 65 it is. 78 will be. 70. We have 70, thank you. 75 will be the next. We have 75, thank you. Máme 75, 80 je příští. 75 in the sales room, 80 will be the next. 75 over there in the sales room, 80. We have 80, thank you. 85, thank you. 90 is the next.
So 85 euros at this moment, 85 in the sales room, 90 next. Aktuálně 85 euro, příští příhoz 90. 85 at this moment, 90 euros is the next bit. We have 90, thank you. 95, we have 95, how about 100? We have 100, thank you. Máme 100 euro, 110, thank you. We have 110, 120. 110 euros it is. In the sales room, once more again, 110 will be the next. 110 it is. 120. 120, thank you. 120 it is. 130. 130 it is. Okay, well, we agree on 130 there. 130, thank you. 140 will be the next. So still 140 in the sales room. 130 it is. 130 aktuálně. 140 it is. 150. 140 it is still. 140 still. 140 still. With you, exactly. 140 still. With you. Online. 140 still. 140 stále. 150 příští příhoz. Item 193. 140 euros. At this moment. And it's going once. Twice. And sold for 140 euros in the sales room. Item number 195. Položka 194, omlouvám se, 194, starting at 100 euros. All good. 100 euros is the starting price that I see in my system, so 100 euros. At this moment, 100 euros still, 100 euro vyhlávací částka. 100 euros, and if there is no one, we are moving on to item number 195, starting at 50 euros. 50, thank you. 50 online, 55 je příští. 50 euros at this moment, 55 will be the next bit. 50 euros came online. We have 55, thank you. How about 60? 55 is aktuálně 55. Příští příhoz 60. 55 it is, 68 will be. 55 it is, 68 will be. 55 at this moment, aktuálně 55 euro. We have 60, thank you. Máme 60. 60 je příští příhoz, 65 next. 65, máme 65. 65 it is, 78 will be. We have 70, máme 70. 75 je příští příhoz. 70 at this moment, 75, máme 75. 80 will be the next one. 75 at this moment, we have 80. Máme 80, děkuju. 85 je příští příhoz, máme 85. Co 90? How about 90? We have 90, thank you. Máme 90, 95 je příští příhoz. Máme 95, děkuju. 100 euro je příští příhoz. Máme 100 euro, děkuju. We have 100 euros, 110 will be the next. 110 aktuálně, 110, máme 110. 110 máme, how about 120? We have 120, thank you. 120 aktuálně, příští příhoz 130. 120, máme 130. We have 130, 140 will be the next. We have 140, thank you. Máme 140, 150 je příští příhoz. 140 at this moment, 150 it will be. 140 at this moment, 140 aktuálně, 150 online, 140 stále. Máme 150. We have 150, how about 160? 150 at this moment, 160, we have 160, thank you. Máme 160, 170. 160 aktuálně, 180 příští příhoz. 160 at this moment, 170 will be the next bit. And item number 195 is going once, twice, and sold for 160 euros. Item number 196 starting at 25 euros. Položka 196, začínající na 25 euro. Did I see a hand? No, I did not. Okay. So item number 196, as there is no one, we will move on to next item, 197, another pocket watch starting at 50 euros. We have 50 euros, thank you. 50 euro, 55 je příští příhoz. 50 euros it is, 55 it will be. 50 euros at this moment, 55 will be the next bit. 50 euros sitting still. Still online at 50 euros. 55 will be the next bit. And item number 197 is going once, twice, and sold for 50 euros. Item 198, starting at 150 euros. 150 euros it is.
198, aktuální příhoz 150 euro, příští příhoz 160. 150 at this moment, 160 will be the next bid. Item 198, at this moment setting at 150 euros, the next bid being 160. So item number 198, still 150 and it's going once, twice, and sold for 150 euros. Item 199, another silver pocket watch starting this time at 50 euros, položka 199, začínající na 50 euro. Máme 50 euro, děkuji mnohokrát, příští příhoz činí 55. 50 euros at this moment, 55 will be the next bid. 50 euros at this moment, aktuálně 50 euro, příští příhoz 55. Item 199, 50 euros at this moment, 50 will be the next. A položka 109 je poprvé, po druhé a prodáno za 50 euro. Gratulujeme. Item number 200, 5 silver coins starting at 100 euros. Položka 200 začínající na 100 euro. And if there is no one, again, we are in the middle of the 4th hour. So we'll move on. We'll mark it as not sold. Moving on to 201, 6 silver spoons starting at 25 euros. Položka 201 začínající 25, máme 25 euro, děkuji mnohokrát, příští příhoz je 30 euro. 25 euros, the highest bid at this moment, 30 euros will be the next one. 25 euros at this moment, aktuálně 25 euro, 30 euro činí příští příhoz, 25 euro aktuálně, 30 euros, máme 30 euro, 35, máme 30. Už máme 35. So fortunately someone says that, naštěstí já jsem ho zachránil. Čili aktuálně tady 35, 40, OK, we have 40 euros. Máme 40 online, 45 činí příští příhoz. Máme 45, děkuji mnohokrát, 45 we have, how about 50? 45 at this moment, aktuálně 45 euro, 50 euro činí příští příhoz. We have 50, máme 50 euro, 55 je příští, aktuálně 50, máme 55, máme 55, co 60. 55 we have, how about 60? 55 at this moment, aktuálně 55, 60 euro je příští příhoz. 55 at this moment, položka 201, poprvé, po druhé a prodáno za 55 euro. Gratulujeme. Položka 202 začíná na 15 000 eurech. Item number 202, table with micromosaic starting at 15,000 euros. Quite a unique piece. So 15,000 euros for the item number 202. We will wait if someone wants to place their bid on the last possible moment. And as it appears there is no one, fair warning. And moving on to item number 203, a chest starting at 750 euros. Item položka 203 začínající na 750 euro. Item 203 with a starting price of 750 euros. 750, máme 750, děkuji. 750 we have, 800 euros will be the next bid. Aktuálně 750 euro, 750 aktuálně, 800 je příští příhoz. 750 at this moment, 800 will be the next. A jdeme poprvé, po druhé. Máme 800, děkuji mnohokrát, máme 800 v sále, 850 je příští příhoz. We have 800 euros at this moment, 850 will be the next bid. So 800 euros at this moment, 850 will be the next. Máme 850, děkuju, máme 850, příští příhoz 900, máme 900, děkuju mnohokrát, příští příhoz 950. Aktuálně 900, 900 euros at this moment, 950 will be the next. Item 203 at 900 euros, položka 203 aktuálně za 900 euro, a je poprvé, po druhé. Nedořekl jsem, či 950. Opravdu na poslední chvíli, jak jim to šlo, či 950 aktuálně, 1000 euro příští příhoz, máme 1000 euro. Gratuluju, či 1000 euro aktuálně, 1100 příští příhoz. 1000 euro aktuálně, 1000 euros at this moment, 1.1 will be the next. Apparently, máme 1100, děkuji mnohokrát, 1200 je příští příhoz. 1100 aktuálně, 1200 příští, 1100 aktuálně, 1100 euros at this moment. A jdeme poprvé,
po druhé a prodáno za 1100. Gratulujeme. Item number 204 starting at 750 euros for this honor sideboard. Starting at 750 euros. Vyvolávací částka je 750 euro za položku 204. 750, we have 750 online, thank you. 750 we have, 800 euros will be the next bid. 750 máme, 800 je příští. At this moment it is 750 euros, 800 will be the next bid. And item number 204, máme 800, děkuji mnohokrát, máme 800, 850 je příští příhoz. 800 euros at this moment, 850 will be the next. 800 euros at this moment, 800 aktuálně, příští příhoz činí 850, next bid is 850, fair warning, a je poprvé, po druhé a prodáno. Gratulujeme. Item number 205, položka číslo 205, začínající na 250 eurech. Item number 205, this credence from around 1900, starting at 250 euros. Položka 205 začíná na 250 euro. Chviličku posečkáme, zase nenejde nějaký vyčkávající. Položka 250, 205 bude označena jako neprodaná a přesouváme se dále. Item number 206 with a starting price of 250 euros. Saw your hand over here. 250. 250 it is on the left hand side. So 250 it is, máme 250. Next bid is 270. We have 270, thank you. We have 270, 290 will be the next bid. Aktuálně 270. Příští příhoz na položku 206 činí 290. Máme 290. Máme 290. Once more? 290 here. 290 it is. 310 will be the next. Aktuálně 290. Příští příhoz činí 310. At this moment it is, máme 310, děkuji mnohokrát. 310 we have, 330 will be the next bid. Položka 206 aktuálně za 310 euro. Příští příhoz 310, máme 310, máme 310. Příští 350, 330 it is, at this moment 350 will be the next bid. Položka 206 aktuálně za 330 euro. Příhoz 350, we have 350, thank you. Máme 350, 370 je další příhoz. Máme 370, 370, we have 390 will be the next. Aktuálně 370, 390 je další příhoz. 370 at this moment, 390 will be the next. And item 206, where there's been some bidding, is going once, twice, and sold for 370 euros. Item number 207 is walnut table starting at 300 euros. Položka číslo 207 začínající na 300 eurech. Tak, položka 207. Já se omlouvám, už je to asi moc mluvení. Čili položka 207 začínáme na 300 eurech. Koukám opět. And there appears to be no one, so moving on to item number 208, starting at 150 euros. We have 150, máme 150, máme 150, 150 we have, 160 will be the next bid. 150 aktuálně, 160 je příští příhoz. 150 euros at this moment, 160 will be the next bid. Aktuálně 150 euro, 160 je příští. 150 still. And item 208 is going once, twice, and sold for 150 euros. Item number 209, side table withdrawal starting at 50 euros. 120. Okay, so that's more, 120 euros. I'll ask you to adjust it. Aktuálně 120 euro. 120 it is. 130 will be the next bid. 130, thank you. We have 130. How about 140? 130 at this moment. 140? Okay, I thought that I saw the hand, like you want to bid, but not that suspiciously, you know. So 209 at this moment at 130 euros. Next bid being 140. Položka 209 aktuálně 130 euro. Tím pádem máme 140 euro. 140 it is. 150 will be the next. At this moment 140. 140 v sále. 150. Máme 150, 150. Příští příhoz 160. 150 aktuálně, 160 euro činí příští příhoz. 150 at this moment, 160 will be the next bid.
So item number 209, máme 160, děkuji mnohokrát. With 160 in the sales room. 170 will be the next. 160 aktuálně, 170 euro je příští příhoz. 170 aktuálně. Máme 170, thank you. 170 we have at this moment. 180 will be the next bid. 170 euro aktuálně, 180 činí příští příhoz. 170, máme 180, děkuju, 190 je příští. Aktuálně 180, 180 at this moment, 190 will be the next. Item number 209 at this moment sitting at 180 euros is going once. Okay, 190, thank you, 190 máme, 200 euro činí příští příhoz. Aktuálně 190, 200 euro příští. 190 at this moment, 200 euros it will be. 190 it is. Aktuálně 190, 200 euro příští. Vydám varování. So we're going once, twice, and sold for 190 euros. Item number 210, starting at 50 euros. So let's play a little game. Who is the most? 100 euros. Okay, 100 euros. Does someone have more? Okay, so we have 100 euros. 110 euros, máme 110 euro, 120 euro. 130 euro máme aktuálně. 130, 130 at this moment. 140, máme 140, máme 150. 150 at this moment, 160 will be the next bid. 150 at this moment, 150 aktuálně. 160 je příští příhoz. 160, máme 160, máme 170, máme 170, máme 180, máme 180, 180 at this moment. 200 will be the next. Máme 190. 190, 190 at this moment. My fault, sorry for that. So 190 at this moment, 190 aktuálně, 200 euro činí, 200 euro máme. 200 euros at this moment, 220 will be the next bid. 200 euros at this moment, máme 200 euro, 220 činí příští příhoz. 200 euro aktuálně, 220 příští. Položka 210 aktuálně za 200 euro. A jde poprvé, po druhé. 220, we have 220, thank you. Máme 220, 240 je příští příhoz. 220 aktuálně, 240 příští. 220 at this moment, máme 240, děkuju. 240 at this moment, 260 will be the next bid. At this moment, lot number 210 sitting at 240 euros. 240 euros, 240 euro. A jde to poprvé. 260. Always waiting for the first call. 260 it is, 260 aktuálně, 280 činí příští příhoz. 260 v tento moment, 280 činí příští. 260 it is, 280 will be. Teď je řada na vás. 260 it is, fair warning, a čili jdeme. Poprvé, po druhé a pro... Nedořekl jsem dobrá, 280, opravdu velice na poslední chvíli, čili 280 máme online, děkuju. To jsou ale nervy. 300 euro tím pádem příští příhoz. So 280 it is at this moment, 300 euros it will be. Please next time just don't wait for the last calling. So 280 it is at this moment, 280 aktuálně, fair warning now to your side. So going once, twice a prodáno za 280. Gratulujeme. Položka 211, item number 211, starting at 300 euros. Položka 211 startuje na 300 eurech. So item number 300, again I'll just use this moment for water. So item number 211, 300 euros is the starting price. Položka dostane 300 euro, pokud někdo chce přihodit v ten moment. Položku začíme jako neprodanou. We'll leave it as not sold. Item number 212, wooden table starting at 200 euros. Položka 212 začínající na 200 eurech. Item number 212, starting at 200 euros. Item 212, položka 212, 200 euro vyvolávací cena. Položka 212, položka 212. A pokud tady nikdo, if there's no one, then we'll mark it as not sold. Thank you for being so fast. Moving on to sofa number 213, we have a bid over already. 300 euros? 300 euros it is.
So položka 213, aktuální příhoz činí 300 euro. Příští 320. 320, thank you. Máme 320. Příští 340, thank you. You are faster than my tongue. 60 at this moment. Got it. 60 at this moment. 80. Fine. 380 at this moment. 400. We have 400. How about 420? 400 now. 420 it is. Thank you. 420. Aktuálně 420. 440 je příští příhoz. 420 at this moment. 440 it will be. Položka 213 aktuálně za 420 euro. Příští příhoz 440. 440. 440. Understood. 440 it is. 460. 460 it is. How about 480? 460 at this moment. 460 it is. 480 will be the next bit. 480, thank you. 480 it is. 500 euros is the next bit. 480 it is. 500 with 500, thank you. Máme 500. 550 je příští příhoz. Máme 550. 600 euro příští příhoz. 550 at this moment. 600 will be the next one. We have 600, thank you. How about 650? 600 now. 650 is the next. 650, thank you. Máme 650. 700 euro příští příhoz. 650 it is with 700 euros, thank you. Aktuálně 700 euro. 700 it is. 750 is the next bit. 7 now. 750 will be the next. 750. We have 750, thank you. How about 800? So 750 right now. 800 got it, thank you. 800. Příští příhoz tady 850. 800 at this moment. 850 it will be. 850 is the next bit. At this moment setting at 800 euros. 800 euros it is. We're giving a third warning. Going once, twice, sold for 800 euros. Item number 214, a pair of French chairs starting at 500 euros. Položka 214, začínající na 500 eurech. Item number 214, starting at 500 euros. So, položka 214, pokud zde nikdo není. 500. Okay, that was again super last call, but yeah, 500 euros, thank you for that. 500 euros we have online, 550 will be the next bit. Položka 214, aktuálně 500 euro nejší příhoz, 550 bude příští. 500 euros for the pair of French chairs, 550 is the next bit. And we are going once, twice, and sold for 500 euros. Item number 215, Baroque chair, starting at 250 euros. Item number 215, starting at 250 euros. Položka 215 začínající na 250 euro. Položka 215, čili pokud se zde nikdo nenajde. 250 again, as usual. So 250 is at this moment, 270 will be the next bit. Aktuálně 250, 270 je příští příhoz. 250 it is at this moment, 270 it will be. So 250 it is now. 270 is the next. We have 270. Thank you. We have 260. It's okay. okay, yeah, sure thing. We're going to accept it. So 260, 260 euros, 260 aktuálně. Upravy příští příhoz bude 280, 260 at this moment. 280 will be the next one. So item 215. And I guess we are running out of battery. Dochází mi baterka, nejspíše. So this is 215. Ještě máme záložní, děkuji vám mnohokrát. So fortunately we do have a backup one. So just to finish it, 215, 260. Okay, so we've increased 260 and we are going once, twice, and sold for 260 euros. Item number 216, again starting at 250 euros. 300. Okay, so we have 300 euros over there. Máme 300 euro příhoz online. 320 je tedy příští. 300 euros at this moment. 320 will be the next bit. 300 at this moment. 320 will be the next. Máme 320. Děkuji mnohokrát. 340 je příští. 340. Máme 340. Thank you. 360 je příští příhoz. Aktuálně 340. Příští příhoz 360, máme 360, děkuju. 380 je příští. Aktuálně 360, máme 380, děkuju.
380 máme, 400 je příští příhoz. Aktuálně 380, now 380 euros, the next bid is 400. 380 euro aktuálně, 400 euro je příští příhoz. Položka 216, 380 euro v tento moment, poprvé, po druhé a prodáno za 380 euro. Položka 217, item number 217, wall meters, starting at 1,500 euros. Položka 217, začínáme na 1500 eurech. Item number 217, we are starting at 1,500 euros. 1,500, if there is no one, just wait one more second, and moving on to item number 218. So 218, I see a lot of hands. Tell me who has how much? 18? Valentina? Okay, but we have 110. Máme 110. We have 110, so it beats you all. 120? 130? Máme 130. 130 at this moment. Máme 140. 140. 150. 150. 150, 150 at this moment. 160 will be the next bid. Máme 160, 170. Máme 170, 170. 180, 180. 190, 190. 190 aktuálně, 200 euro příští příhoz. 200, we have 200. We have 200, thank you. 220, okay, máme 220 euro. 220 over there, exactly. Máme 220, 240, thank you. Máme 240, příští příhoz 260. 240 at this moment, 260 will be the next. 240 now, 260 next. Máme 260, děkuji. 260 at this moment, 280 is the next bid. 260 momentálně, 280 příští příhoz. 260 now, 280 will be the next bid. 260, online příhoz. 280, we have 280, thank you. Máme 280. Příští příhoz činí 300 euro. 280 at this moment, 300 euros it will be. 280 aktuálně máme 300. Máme 300 euro, 300 euros it is. 320 it will be. At this moment 300 euros, aktuálně 300 euro, příští příhoz 320. 320, we have 320, thank you, máme 320, příští příhoz 340. Položka 218, aktuálně na 320 eurech, příští příhoz 340. 320 aktuálně, 320 at this moment, and we are going once, twice, and sold for 320 euros. And now we are moving to all the frames, so 219, and we have 250. We have 250 euros. We have 250 euros online. So 270 will be the next bid. 250 at this moment, 270 will be the next. We have 270, thank you. We have 290, we have 290. Máme 290. Příští příhoz 310. 290 at this moment, 310 will be the next. So 290 at this moment, 310 euros will be the next. We have 310, máme 310. 330, 330 máme. 330 we have. 350 will be the next. So 330 at this moment, 350 will be the next bid. 330 aktuálně, 350 je příští. 330, 330 at this moment. I'm going to give you a fair warning. And it is going once, twice, and sold for 330 euros. Item number 220, starting price 100 euros. 100 euros. Máme 100 euro, 100 euros it is. 110 will be the next bid. Aktuálně 100 euro, 110 je příští příhoz. 110 aktuálně, nejvyšší nabídka 110, máme 110, we have 110, thank you, 120 will be the next bid. 110 aktuálně, 120, máme 120, děkuji, we have 120. 120 aktuálně, 130 bude příští příhoz. 120 at this moment, 130 will be the next one. 120 at this moment, 130 will be the next. 120 aktuálně, 130 příští příhoz. A ne, poprvé, po druhé. 130, understood, thank you, máme 130. 140 je příští příhoz. 130 at this moment, 140 will be the next one. Máme 140, máme 140, děkuji mnohokrát. Máme 150, 140 aktuálně v sále, 150 je příští příhoz. 140 at this moment, 150 will be the next bid.
140 at this moment, 150 will be the next. Fair warning to all sides. Hajme poprvé, po druhé a prodáno. Item number 221 starting at 100 euros. 100? 100 euros we have. Máme 100 euro. 110 je příští příhoz. 100 euros at this moment. 110 will be the next bid. Okay, so your 10 is faster. Okay, understood. 110 čili má 120 dokonce. 120 we have. Okay. 30. Okay, máme 130. 40. 40. 50. Understood. 50. 60. Got it. 70. How about 70? 160. Still it is. I know. I'm asking about 170. Aktuálně tedy 160, protože jsme se ztratili. 170 bude příští příhoz. 170. Understood. 170 it is. 180 is the next bid. 180. Got it. 190. 180 still. 190 next. 180 at this moment. 190 will be the next. Once more? Nice frame. Yeah, for sure. That is a nice frame, absolutely. All three. All three of those, of course, yeah. Basically, you are getting one frame for 60 euros, which is a cheap bargain. So, item 221. Položka 221, aktuálně 180 euro. Příští příležitost 190, čili varování. Fair warning, and we're going once, twice, and sold for 180 euros, meaning 60 per each. Item number 222 starting at 100 euros. 100, understood. 100 euros it is. Aktuálně 100 euro. 110 je příští příhoz. 110 is the next. 100 euros at this moment, 110 will be the next bid. Položka 222 aktuálně, 100 euro příhoz. 110 je příští. 100 euros, I'm giving a fair warning. Once, twice, sold for 100. Item number 223, another free frames, starting at 100 euros. How much? 110. Máme 110. 110 over there. Okay. 110. Máme 110. 120 je příští příhoz. 120 máme. 120 we have. Understood. 130 will be the next. Aktuálně 120. Příští příhoz činí 130. 120 máme 130. With 130, how about 140? 130 at this moment, 130 aktuálně, 140 je příští. 130, 140, understood. Máme 140, co 150. 140 aktuálně, 140 the highest bid. 150 is the next one. We have 150, thank you. How about 160? 150 aktuálně, 160 je příští. 150 at this moment, 160 will be the next one. Looking at you as well. 150 still. 160. We have 160 in the sales room. That was faster. That's the sales room. So 160 v místnosti, 170 je příští příhoz. 160 at this moment, 170 will be the next bid. Máme 170. 180 aktuálně, 180 je příští příhoz. 170 at this moment, 180 will be the next one. And again, we are not even at 60 euros per frame, so we may get there. 180 aktuálně, 180, máme 180, děkujeme, 190 je příští příhoz. 180 at this moment, 190 will be the next one. Aktuálně 180, příští příhoz je 190. 180 now, 190 it will be. A položka 223. A varování, a jen poprvé, po druhé a prodáno. Gratulujeme. Item number 224, starting at 250 euros, that is a single frame, starting at 250 euros. 240 euros. So we have a low bowler at 250 euros. Poprosím tady ponížení na 240 euro. Pokud někdo nabízí 260, tak skvěle. So 240 at this moment. 260 will be the next bid. We may be generous and do the 250. Čili aktuálně 240 euro. Příští příhoz je diskutabilní. Čili aktuálně 240 euro. Giving a fair warning to all sides. And we're going once, twice,
a prodáno za 240 euro. Item number 225 starting at 100 euros. 100 euros, 100 euro, to je vyvolávací částka pro položku 225. Položka 225 s vyvolávací částkou 100 euro. Let me see that hand. Položka 225, 100 euro, vyvolávací částka. And if there is no one, I'm giving a fair warning. Poslední šance. A přesouváme se dále. Položka 226, 4 rámy, 4 frames, 100 euros, 100 euros? 100 euros, understood. Čili 100 euro aktuální vyšší nabídka, 110 je příští. 100 euros at this moment, 110. That will be the next bid if there will be one. Čili 110 euro aktuálně, 110 je další příhoz. Čili položka 226. Item number 226, I'm giving a fair warning. And we are going once, twice, and sold. Moving on to item number 227, starting at 100 euros. Položka 227, 2 rámy za 100 euro. 100 euros, 100 euros. That was faster. Máme 100 euro. Na jiné platformě 110 euro je příští příhoz. 110, máme 110, děkujeme za dorovnání. 110 it is, 120 will be. We have 120, máme 120, 130 je příští příhoz. Máme 130, děkuji mnohokrát. Máme 140, děkuji. 140 it is, 150 is the next bid. Aktuálně 140, 150, máme 150. 160 bude příští příhoz. 150 aktuálně, 160 je příští. 150 at this moment, 160 it will be. Položka 227, aktuálně 150 euro. Máme 160 euro? Máme 160, we have 160. 170 je příští, aktuálně 160, příští čas je 170. 160 now, 170 it will be. 160 aktuálně za položku 227. Varování. A warning, and we are going once, twice, and sold for 160 euros. And now getting to the last page. Item number 228, more frames, 100 euros. 100 euros it is, čili 100 euro za položku 110, 110. How about 120? 110 aktuálně, 120 euro bude příští příhoz. 120 euro, máme 120 euro. Co 130 euro? Aktuálně 120. At this moment 120. How about 130? Aktuálně máme 120, máme 130, máme 130, děkuju. Máme 130, příští příhoz je 140. 130 aktuálně, příští příhoz činí 140 euro. 130 at this moment, 140 will be the next one. 130 aktuálně, příští příhoz tedy činí 140 euro. 140 it is, 130 it is. I'm issuing a fair warning, and going once, twice, and sold for 130 euros. Item number 229, starting at 100 euros. 100? 100. Máme 100 euro příhoz, 110 tedy činí příští. 110, máme 110. Máme 120. 120 it is, we have 120. 130 is the next bid. Máme 120, 130 je příští příhoz. 120 now, 130 will be. We have 130. Máme 130. 140 je příští příhoz. Aktuálně 130, 140 je příští příhoz. Now 130 will be 140. 130 still. Giving a fair warning. We're going once, twice, and saw that, thank you, 140. That was a super surprise at the beginning of the last word. Na konci posledního slovíčka, na začátku. Čili 140 aktuálně, 150 máme přebytí. Máme 150, 150 online, 150. 229. Still 229. 150. Exactly. Čili položka 229, aktuálně 150 euro. Příští příhoz tedy činí 160. Item 229, 150. At this moment 160. Máme 160. 170 tedy činí příští příhoz. 160 at this moment, 170 it will be. 160 now. 170. Máme 170. Děkuji mnohokrát. 180 je příští příhoz. 170 it is. 180 it will be.
117 now, 180 is going to be. Položka 229, vydáme varování a jdeme poprvé, po druhé a prodáno. Item 230, starting at 100, 100, 100, understood. 100 euro, 110 euro, 120 euro, 120, 130, 130. Next bid is 140. 140, máme 140. 150, máme 150, co 160? How about 160? 150 now, 160 will be the next one. 150 now, 160, máme 160. 170 je příští, máme 170, děkujeme. 180 máme, 180 je příští. 170 it is, 180 it will be. That's 170, 180 is the next one. 180 aktuálně, 180 je příští příhoz. I'm issuing a fair warning. 180. Máme 180, 190 je příští příhoz. Aktuálně 180, 190 je příští příhoz. Máme 190. 190, 200 příští. Now it's 190, 200 euros it will be. 190 now, 200 it will be. 190, fair warning. Poprvé, po druhé. 200. 200 aktuálně, 220 je příští příhoz. 200 now, 220 will be the next one. 200 now, 220 will be the next. Aktuální 200, příští příhoz 220 euro. Čili varování. We're going once, twice, and sold for 200 euros. Item number 231, starting at 100 euros. Položka 231, další rámy, začínající na 100 eurech. Čili položka 231, pokud zde nikdo není, if there is no one, moving on to item 232. And those are two frames, starting at 100 euros. Položka 232, dva rámy začínající na 100 eurech. Item number 232, starting at 100 euros. Item 232, 100 euros, that is the starting price. And if no one, moving on to item 233, more frames, 100 euros starting price, 100 euro. Máme 100 euro, we have 100 euros, thank you. How about 110? 100 euro aktuálně, 110 činí příští příhoz. Položka 233, aktuálně 100 euro, příští příhoz činí 110. Item 233, at this moment, at 100 euros. Fair warning, poslední varování, poprvé, po druhé, and sold for 100 euros. 234, three more frames, 100 euros, 100 euros, as usual. So 100 euros online, 100 euro aktuálně, 110 euro je příští příhoz. Čili položka 234 aktuálně 100 euro. 110, máme 110, co 120? At this moment 110 euros. How about 120? 110 aktuálně, 120 bude příští. 110 at this moment. 120 will be the next bid. Fair warning to all parties. And we're going 120, máme 120. Příští příhoz to je 130 euro. Aktuálně 120, 120 at this moment, 130 it will be. 120 now, 120 momentálně, 130 is the next bid. So fair warning to your party now. A jdeme poprvé, po druhé a prodáno za 120 euro. Item number 235, frames, 100 euros is the starting price. And we'll go all the way like this to item number 243. So 100 euros. We will take a look to the left, to the right, and cross it, moving on to item 236. More frames, 100 euros. That 100, we have 100 euros, thank you. 100 euro máme, 110 je příští. Aktuálně 110, 110 euro bude příští příhoz. At this moment 100 euros, the next bid being 110. Máme 110, děkuju. Máme 110, příští je 120. At this moment 110, 120 will be the next one.
So item 236, položka 236, fair warning, right side, poprvé, podruhé a prodáno za 110 euro. Položka 237, item number 237, 100 euros, thank you. Máme 100 euro, 110 je příští příhoz. Asi jen ho napiju. Dáme čas na rozmyšlenou. 110, 120, máme 120. 130. 130 now, 140 will be the next one. 130 aktuálně, 140 je příští. Máme 140, děkuji mnohokrát. Pohrádku. Dokonce to už dotáhneme. We are going to make it till the end. 150, thank you. Máme 150 aktuálně. 150 aktuálně, 160 je příští příhoz. 150 teď, 150, 160, we have 160, máme 160. Příští to je 170, aktuálně 160. Příští příhoz činí 170. 160 teď, máme 170, děkuji mnohokrát. 180. 170 now, 180 will be the next bit. 170 now, fair warning, 180. Máme 180. Co 190? 180 now, 190 it will be. 180 aktuální, příští příhoz tady činí 190. 180 euro. Momentálně varování, a to jsme stihli krásně, 190 euro na level. 190 it is, how about 200? So 190 at this moment, I'm giving a... You don't let me finish it. 200 euros, máme 200 euro, čili 220 je příští příhoz. 200 at this moment, 220 will be the next one. Aktuálně 200 euro, příští příhoz je 220. 200 euro momentálně, 220 je příští příhoz. Čili poslední varování. And we're going once, twice. Přerušení 220. Děkuji mnohokrát. Pokračujeme dál. V sále. 220 euro v sále. Čili 220 máme v sále. 240 je tedy příští příhoz. 220 aktuálně, 240 příští. Opět překvapení. Máme 240. Děkuji. We have 240. The next bit is 260. 240 aktuálně, 260 je příští příhoz. 260 aktuálně, 240 je příští příhoz. Čili poslední varování. And we are going once, twice and sold for 240 euros. Item 238 starting at 100 euros. Položka 238, další rám, začínající na 100 eurech. Čili už to zkusíme trochu uspíšit, přeci jen už jdeme 4 hodiny. 100 euros. It was faster over there. So we have 100 euros, máme 100 euro. Příští příhoz ale činí 110, čili neváhejte se přihazovat. 100 euro aktuálně, 110 je tedy příští. Máme 110, děkujeme mnohokrát. 110 aktuálně, 110 at this moment, 120, 120, máme 120. Máme 120, co 130. 120 at this moment, 130 will be the next one. Aktuálně 120 euro, příští činí 130. 120 now, máme 130. We have 130, how about 140? 130 euro aktuálně, 130 now, 140 will be the next one. 238 máme momentálně, 130 euro, 140, děkuji mnohokrát, 140 máme příhoz, 150 tedy činí další. At this moment we're sitting at 140, the next bit is 150. Aktuálně 140, příští příhoz tady činí 150 euro. Podívám se doprava, doleva, poslední varování. Going once, twice, sold for 140 euros. Item 239, starting at 100 euros. 239, máme 100 euro, děkuji mnohokrát. 100 euros we have, 110 will be the next one for these two frames. Aktuálně 100 euro za tyto dva rámy, 110 je příští příhoz. 100 euros at this moment, 110 will be the next bid. 100 euros now, fair warning, a jen poprvé,
po druhé. Máme příhoz v sále 110 euro, děkujeme. 110 euro v sále, 120 je příští. Máme 120, děkuji mnohokrát, 120. Máme 130 v sále. 130 v sále, co 140. V sále 130 euro, 140 je příští. 130 at this moment, in the sales room, 140 it will be. 130 aktuálně, 140 bude. 130 aktuálně, poslední varování a poprvé, po druhé, prodáno. Položka 240, 2 rámy, 2 frames, item number 240 is starting at 100 euros. Item 240, máme příhoz 100 euro, děkuji mnohokrát, 100 euros at this moment, 110 will be the next bid. Máme 110, 110 we do have. Máme 110, příští příhoz, tady činí 120. Máme 120, děkuji. 130 je příští. 120 at this moment, 130 will be the next one. 120 aktuálně. Fair warning to the right side. Poslední varování. Tady poprvé. Máme 130, děkuji. Opět na poslední chvíli 130. 130 now, 140 will be. Aktuálně 130, 140, máme 140. Máme 140, co 150, how about 150? 140 now, well I don't know too. 140 now, 150 will be the next bid. Aktuálně 140, příští příhoz tady činí 150 euro. A položka 240, fair warning, je poprvé, po druhé, prodáno za 140 euro. Položka 241, blížíme se do finále, 100 euro příhoz. 241, that's the number of the item. Máme příhoz nalevo, byl rychlejší, omluváme se. Čili 100 euro, máme příhoz, 110 je příští, máme 110, we have 110. Máme 120, we have 120, how about 130? Máme 120, máme 130, we have 130. 140 je příští, máme 140. We have 140, how about 150? We have 150, thank you, máme 150. Co 160, máme 160. We have 160, we have live bid, how about 170? We have 170, máme 170. Co 180, máme 180, děkujeme. We have 180, how about 190? Máme 190. Máme 190, co 200? 190 at this moment, 110 aktuálně, 200 euro příští příhoz. Máme 200 euro. 200 now, 220 will be the next one. 200 now, 220 will be the next. Aktuálně 200 euro, příští příhoz tady činí 220. Fair warning to your side, poslední varování. A poprvé, po druhé a prodáno za 200 euro. Poslední 3 položky. Položka 242, 3 rámy začínající na 100 eurech, 3 frames starting at 100 euros. Item number 242. So, item number 242, right, the left. We have 100 euros. I think it should have been like a super large package of like 100 frames. That would be dope. So, 100 euros, aktuálně máme 100 euro online, 110 je příští příhoz. Aktuálně 100 euro, 100 euros it is at this moment for these 3 frames. 110 it will be. 100 euro to je aktuálně, 110 je příští příhoz. Poslední varování. We're going once, twice and sold for 100 euros. Last frame of them all, 250 euros is the starting price. Položka 243, vyválcí cena 250, poslední zdražených rámů. Čili moment pro oslavu. Položka 250, 243. Item number 243, starting price 250 euros. And if there is no one, then we are moving on to the last item of today's auction, which are 7 carpets starting at 250 euros. We have 250 euros on the left hand side, máme 250, děkujeme. Čili 270 je příští příhoz. Aktuálně máme 270, napravo bude rychlejší, čili 290 je příští příhoz. Aktuálně 270, máme 290, děkujeme. 290 momentálně, 310 příští. 290 teď, máme 310, we have 310.
310, 330 it will be. Máme 330. We have 330. Příští je 350. 330 it is, 350 it will be. We have 350, thank you. Máme 350, 370, tady příští. Máme 370. 370 máme. Máme 390, děkujeme. Příští příležitost 410, máme 410, děkujeme. 410 je, 430 bude. 410 now. 430, thank you. Máme 430, we have 430. 450, máme 450. We have 450, 470 it will be. 470, love it. Now the ball is your... Máme 490, perfektní. 510 je příští. 490 now. 510, 510, thank you. 510 is now. 560 will be the next one. We have 560, thank you. 610 will be the next. Aktuálně 560, příští příhoz je 610 euro. Aktuálně 560, příští příhoz 610. Aktuálně 560, at this moment it's 560 euros. Apparently the ping pong ended with smash. So 560, fair warning to all parties. A jdeme poprvé, podruhé a prodáno za 560 euro. So, ladies and gentlemen, thank you for the lovely spent almost 4.5 hours. I know it's been exhausting. I will probably not be able to talk tomorrow. I think we've sold most of it, and hopefully I'll see you also in the after sale, which will be unavailable within the next 14 days. Thank you, take care, have a nice evening. Děkuji mnohokrát a přejeme hezký večer.